in amah bia le phat thei dingin ah a cidamna hong pia in ah hunpha teng piak manin Topa tungah lungdamna ko hi hang. Topa bia ding phat dingin a lawp takin ah i vekin dingto khawm ni. Tuni Topa in amah bia le phat thei dingin a cidamna hong piaknate Topa tungah lungdamna ko khawm in ah, a ngeina bang hi lo in ah tuni Topa i khut i khete zangsak in ah i awte suahkhia in ah i lungsim kongkhakte Topa bia in phat dingin ah Topa tungah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Topa nangmah na hoih hi. Nangmah na lian hi Topa ka Pasian. Zingsangin Topa nong phong a nong khanglosak a, nangmah bia le phat thei dingin Topa nangmah biakbuk siangtho nong tonpih manin Topa lungdam in nangmah min siangtho kong phat uh hi. Halleluiah, halleluiah, amen. Tuni Topa nangmah mainuai Topa kong paipih uh Topa. Oh, siang lo ngaihsutna Topa, nangmah tawh kituak lo ngaihsutna kong paipih uh a, ka mawhna teng maisak inla, na maipha Topa nangmah biakpiakna, nangmah santhei biakpiakna hi dingin tuni Topa hong siangthosak in, na maipha hong musak in Topa. Halleluiah, Topa ka Pasian. Oh, ka khutte uh Topa hong zangsak in, ka khete hong zangsak in, ka awte uh, ka lungsim kongkhakte hong honsak in. Tuni Topa ka Pasian, damlote damna ngahsak in. Thanem a nangmah kiang zuan mi om a leh thakhauhna, lungnopna, suahtakna tawh inn lam hong zuansak ngiat in. Topa ka Pasian, tuni nangmah min phatna lasakna sungah nangmah hopihna, ompihna thathak tawh inn lam hong zuansak ngiat in cin. Topa Jesu ka Pasian, nangmah khut sung kong kiang hi. Halleluiah, halleluiah. Amen. Phat to khawm ni. Zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak, sil le ten ding nong guan hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui, ka samna khempeuh, ka samna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khuavak pha, zingsang ni thak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi. Ka sabuai tung an nong lui hi. Ka samna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian belpa'n kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tungah hoih hi, na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui teng cing zo kei, ka kammal teng cing zo kei. Ka kha tawh lungdamna sa kong phuan hi, gutte lam kong in nang kong pia ding hi. Topa phat khawm ziahziah lai ni. Tunglam ka et to leh. Tunglam ka et to leh, van dumpi ka mu a, mualdawn meilum kai leh, van mong bang ka mu a, ahi hang ka mu nai lo, keng zaw lo in tam mah, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa hong za. Tua hi a Topa kong phat hi, tua hi a Topa kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. A khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, thu ka ngaihsut ciang, Topa hong za. Na lian hi leitung bangmah lo, hi leitung bangmah lo, tungah na kaisak hi. Sunin ni zanin kha, aksite tangsa, amaute hun zui in kihei diam hi. Kihei diam, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian, halleluiah. Topa bangzah na lian. Tua hi a Topa, tua hi a Topa kong phat hi, tua hi. Na thu sung na koihsa te, na thu sung na koihsa te, damna ngaihsut Topa, halleluiah. Topa kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah. Hih leitung bangmah lo, hih leitung bangmah lo, tungah na kaisak. Sunin ni zanin kha, sunin ni zanin kha, aksite tangsak hi. Amaute a hun zui in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang. Halleluiah, halleluiah, Topa, lian Topa nangmah phat ung ei. Halleluiah. Na hihna bangin kong phat ning hi. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in le, hih thu ka ngaihsut ciang, Topa bangzah. Vantung vannuai mun khempeuh ah, vantung vannuai mun khempeuh ah nang na om hi. Tuipi thuk sung nangawn ah zong na kizem. Na thu sung na koihsa te, na thu sung na koihsa te, Amen, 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 amen. na men na men nai. Ere ken chai ken bai ken sai ken chai ken sai. Ere ken chai ken bai ken chi. Ere ken chai ken bai ken sa ken chai ken chai. Ha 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 ha. Ere ken chai ken bai ken sai ken chai ken sai. Ere ken chai. Ha ha ha. Ere ken chai ken bai ken chi. Ere ken chai ken bai ken sai ken chai ken chai. Ere ken chai ken bai ken chi ken chi ken chi. Ere ken chai ken bai ken chi. Ere ken chai ken bai ken chi ken chi ken chi. Ere ken chai ken chai ken chi ken bai ken so. Ere ken chai ken chai. Ere ken chai ken bai ken si. Ere ken bai ken si ken chi ken chi. Hey ha ha. Amen amen amen. Ere ken chai ken bai ken chai ken sai. Amen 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 amen. Ere ken chai ken bai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ere ken bai ken di ken di ken chi. Ere ken chai ken chai ken bai. Ere ken chai ken bai ken chai ken di ken chai ken so. Ere ken chai ken di ken di ken di ken chi. Di ken chi ken di ken bai ken so. Ere ken bai ken di ken dai. Ere ken bai ken cho ken bai ken so. Ere ken chai ken bai ken chai ken chai ken bai. Ha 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 ha. Amen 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 amen. Zion di ken di ken chai ken cha. Ha ha ha. Ai ken chai ken ken chai ken dai ken bai ken chai ken sa. Ha ha ha. Ai ken chai ken bai ken di ken di. Ai ken chai ken sai ken cho. Ai ken cha. Ai ken cho. Ai ken chai. Ai ken cha. Ai ken chi. Ai ken chai. Ai ken cha. Ha ha ha. Ai ken chai. Ai ken chai. Ai ken chai. Ha ha ha. Ai ken chi. Ai ken chi. Ai ken bai ken chi. Ai ken chai ken bai ken chai ken bai ken sa. Ha ha ha. Ha ha ha. Ai ken chai ken chai ken bai ken chai ken chai. Ai ken chi ken di ken di ken di. Amen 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 amen. Ai ken chai ken bai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken bai ken chai ken bai ken sai ken chai ken bai. Amen ni ken di ken chai ken sa. Ai ken chai ken bai ken chi. Phat ding a kilawm Jesu. Ai ken chai ken bai ken chai ken bai ken sai ken chai ken chai ken chai. Ai ken bai ken di ken di ken di ken di. Ai ken di ken di ken di ken chai ken bai ken sa. Ai ken bai ken chai ken bai ken chai ken chai. Ai ken chai ken bai ken di ken chi. Ai ken chai ken do ken bai ken so. Ai ken bai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken bai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken bai ken chi. Ha ha ha. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chi ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken bai ken chai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ha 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 ha. Ai ken chai ken bai ken chai ken bai ken chai. Amen amen amen. Ai ha ha ha. Ai ken chai ken bai ken chai ken chai ken chai ken chai. Amen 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 amen. Ai ken chai ken bai ken sa ken chai ken so. Hey ha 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 ha. Ai ken chai ken bai ken sa ken chai ken sai ken chai ken chai. Ai ken bai ken chai ken si. Ai ken chi ken chi ken chi ken si. Ai ken chi ken bi ken du ken bi ken so. Ha ha ha. Ai ken chai kai ken chai. Ai ken chai ken chai ken bai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken bai ken chai ken bai ken sa. Ha. Hey ha ha ha. Ken chi ken bi ken sa ken bai. Aman na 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 ken chai ken sa. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chi ken di ken chi ken chi ken chi. Ai ken chai ken bai ken chi ken chi. Ai ken chi ken chi ken chi ken chi. Ai ken chai ken chi ken chi ken chi ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken sai. Ai ken chai ken chai ken chai ken chi. Ai ken chai ken chai ken chai ken chai ken chai. Ai ken chai ken bai ken chi. Hey ha. Ai ken chai ken chai ken bai ken chai ken bai ken chai ken sa. Amen. Ai ken chai ken bai ken so. Ai ken chai ken bai ken chi. Ai ken di ken di ken di. Ai ken di ken di ken di ken di ken di. Ai ken di ken di ken di. Amen, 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 amen. Ei, Jesu! Amen, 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 amen. Amen, amen, ha, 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 ha. Hey, ha, ha, ha. Amen, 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 ha. Amen, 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 ha. Amen, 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 ha, ha, ha. Amen, amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa tungah lungdamna ko. Halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen, halleluiah. Halleluiah, Zion Topa, nangmah kong ngai uh Topa Jesu ka Pasian. Oh, oh, oh. Topa liatna, Topa hih theihna. Oh, i kam tawh i pulak theih zahzah pulak khawm ni. I awte suahpih khawm ni. Halleluiah, Topa mai-ah i awte si nei lo in ah, Topa mai-ah i awte suahpih khawm ni. Ama sep theihnate, ama hih theihnate, ama vangliatnate ko khawm ni. Halleluiah, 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 Topa. Nangman Topa ka Pasian, thunei penpa nangmah na hi. Vaihawm penpa nangmah na hi. Aw, kote la ding hong pai kik ding pa Jesu Pasian nangmah na hi. Aw, tuipite tungah thuneipa, van le lei na khempeuh tungah thuneipa Topa nangmah na hi. Nangmah in Topa ka Pasian na khempeuh na piangsak hi. Na khempeuhte tungah Topa vaihawm pen thunei pen Jesu. Tuni nangmah hong biate lakah Topa ka kihel khak manin lungdam in nangmah min siangtho kong phat uh hi. Halleluiah. Kiam lai ding, kiam lai ding, Topa na sep lai ding, kimu lai ding. Halleluiah. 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 Nangmah na kilawm hi Topa. Topa, tawi dingin nangmah na kilawm hi. Phat dingin nangmah na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding nangmah na kilawm hi. Vangliatna khempeuh ngah ding nangmah na kilawm hi. pen Topa, phat ding a kilawm pen, biak ding a kilawm pen Topa, tuni ka lungsim khempeuh tawh Topa nangmah kong biak khak man un lungdam in nangma min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangma biakpiakna phatna sungah Topa, suahtakna, lungnopna, suahtakna ngah khin zo ka hih man un Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai ding uh Topa nangma min tawh, nangma kammal tawh Topa kihanthawnna dingte ahi zongin, nangma phatna la teksakna dingte ahi zongin, neihsa tawh biakpiakna dingte ka hihna bangkim un nangma ompihna musak lai in ci-in ka Topa Jesu ka Pasian nangma min suang thu kong ngen uh hi. Amen. I khutte beng khawm in a i tutna ciat zuan kik ni. Halleluiah. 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 Kha Siangtho gimnam vauvau hang ei, Zion tate. Topa nong ompihna, Topa a lamdang, ama hoihnate nipi sim ahih hang, Topan an bang khat hileh i nek dan a nam tuamtuam in ah, khatvei leh la aksa, khatvei leh la voksa, khatvei leh bawngsa, khatvei leh la a tuamtuam cih dan in ah, a lim penpen mah Topan ei a dingin vitamin hong pia zel hi. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Daitakin paito ni na. Tuni pen bulletin ah, Pa Tung Muang ding hi na, amah vai, a sushi sep teng tawh vai nei leh den ciang zong vai khat nei ahih manin ah, den a phone kiset in ko tawh gel kibansa ziau in ah, hiah, sapial pual sabiang buang in hong ding in. I hihna khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Tuni bel genkhuan ngah ing in ah, genkhuan ngah ing cih ciang, kei tawh kisai zong hi in ah, ahi zongin thi ka gen kawmkawm in ah, nang bek a ding, kei kei a ding zong hi a cite na la un la. Bang hiam cih leh, Topan mihingte pen khat veiveite pai khaukhau, hawm khiukheu cih dan pongsan khat in ah ki-om in, biakinn khawng pen i pai pen pongmana a kipai in, ahi hang hih na paina sungah nang a dingin bang phattuamna om a, nang bang kha na pulpit tung pan ahi zong, lamtual tung pan ahi zong a kihawmkhia kha thupha, kha an pen nang bang dana ne niam cih pen tuni-in short speech ahi lo, tawm khat hong gen nuam ing. In zong Pasian in a khuan hong pia dingin lamen ing in ah, bang hang hiam cih leh, kilam in ah, kei zong lam mah veng aw. A ki hong kilaih ding cianga bang, ka mit ah bang hong suak, hih ci dana ka sim dana bang hong om hiam cih leh, Jesu in Peter zu kiangah a gen hi in ah, Kei nong it hiam? Ci-in thum vei dong hi. Tua a ban na simsuk le uh cin a tawpna lamah, tua ahih manin Peter aw, na khangno lai-in na kawng gakin na utna peuhah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin na khangham ciangin na khutte hong kihenin na khete hong kigak dia, na utna peuhah na pai thei kei ding hi, ci-in Topan khauhtakin hopih hi. Topan deihtakin Peter hopih hi. Ahi zongin na khangham ciang ci ahih manin tu laitakin khangham nai lo. Keimah ahi zongin ah no a tek pak na la unla, na utna peuhah pai zialzial theih na hih manin, na khete hong kihai ma-in ah, na khutte hong kihen ma-in ah, na kawng gak inla, kei a dingin na hih theih bang om hiam? Hanciam inla thasan in a ci ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kawng gakin na utna peuhah pai zialzial thei teh. Ahi zong tu laitakin bangci dawn kik ding, a question khat panin gen leng bang hiam cih leh, tu laitakin na khete hong kihen lo, na khutte hong kigak lo in bang hangin hiah hih ci bangin hih ciang bek tawh om na hiam a ci ahi ve leh, tua hong gen tak ciangin ah ka lungsim in ka lungtang in thuak zo nawn lo in ka khitui luang ziahziah in ah, aw Topa, hi mah ei. Kei a pongman man mah kisa hi nga. Kei a bangci ka cia ka paipai laitakin Topa, nang mitmuhna kei a hawmpi kai ve maw? Nang deih bangin ah kei bangmah hih zo lo kai ve. Nang deih bangin ah nong lunggulh bangin, nong sepsak nop bangin ahi kei leh, kei lungsimah, kei tungah nong sem nop bangin ahi kei leh, kei ka lungsim ka piak ding zahin Pasian in hong kalh zahin pia zo lo kai ve maw ci-in ka khitui hong luang in ah, aw, ka khete kigak lo hi, ka khutte kihen lo hi, ka khang zong ham nai lo hi, kawng gakin kipat ding hi mah hi ci-in question ka dawng thei hi. Halleluiah. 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 Topan mimal kim in ah zong Topan thupha hong pia ta hen. Na kawng kigak ding hi. Na kawng gak inla hat in. Halleluiah. Na khut na khete kihen nai lo in, na ciangmite bawng nai lo in, na khete tual nai lo hi. Na el kul nai lo hi, sanggam aw. Tuni in ah Topa adingin na hih theihna zahzah in biakinn sung pen a tung tek mah hi hang. Ahi hangin hih sungah nang bangci bangin Topa maipha zong ding na hiam? Pasian in pen na hih zawh loh ding hong kal lo in ah, i hih zawh loh ding hong kal lo in ah, a tawntungin hih ci bangin a om den hi a, nang na nek zawh zahzah na nek ding hi. Topa in na nek ding a koihsaksa, a lungsim, na lungsim khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh tawh phat dia Pasian a thu hong piaksa in ah, ahi zongin ah en pai in ne nuam lo in, pai in i lungsimte pia nuam lo in, tam veipi tak ei le ei ki-opsak hi hang. Tunin Topan tua laimal dan khat ka lungsimah hong gen ciangin ah, aw, hih pen Peter kiangah khauhtaka a gen ahih manin ah, Pasian in Peter pen, Jesu in Peter a hopih laitakin zat cihtaka a zat dih leh a mailamah haksatna a thuak nading thu um ahih hangin, Jesu ahi, Jesu a upna hangin bawlsiatna a thuak nading tawh kisai a genkhopna le Peter pen Pasian zat cihtaka a zat nading a genna ahi hi, a Lai Siangtho a zah in. Ahi zong Topan tuni-in ah eite ahih leh i khutte khauh lai hi. Tua i lai vive hi, Topa kiang a no sitset thei, halleluiah. Topa adingin zat cihtaka a kizang thei dingte hi napi-in i lungsim bangin i kipia kei ciat a, kei a kipanin ah. Ahi zong Topan na tungah sep theihna lianpi khat hong pia hi. Pilna tawh kisai hileh Jesu pen leipi vanpi a siam a bawlpa hi a, a pil penpen amah bang leitung pian zawh a bawl om loin, amah bang tektek mi om loin, aman ah Isaiah lian 44-na simsuk leng, kei sim loh Pasian dang om lo a, khat beek ka thei kei a ci Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian pen leitung bangmah dang khempeuh tawh teh theih ding hi lo a, na pil le nang i pilna zahzah in Pasian a om, na muhkhop ding a om a, i hai le zong i haina zahzah in a hihna tantana a om Pasian ahi hi. Bangzah takin zai in, bangzah takin lian hiam cih leh, i neu mahmah le zong ei tawh kituakin i bat nadingin amah a neu ah a na om a, a sang mahmah mite, kumpite a ding zong amah a sang mahmah na omin bat lah ding hi tuan lo hi. Halleluiah. I hihna zahzah in Pasian hong kipiakhia, en i up cihtaka i up ding hi. Tua teng hong man tak cianga, 2009 Nashville ka tun cih lua, Pentecost ni-a Kha Siangtho deihtaka a kipuah ta, leitung pianzawh Kha Siangtho ka ngah cil ni le leitungah taksa kha nuntakna nam nih A sai B sai-a ka pian ni hong phawksak in ah, aw Topa aw, Topa ci-in ah ka khitui luang in ah, ka tung panin ah hih dan khat a kei le kei khansa hi aw tua pen. Bangci bang hiam cih leh deihtakin diang dih leng kidiang thei lo, bangtak deihtakin hih ci sukin kihual gawp leng kihual thei lo. A kaipan kai hi lian. Hih ci dan bek a kilam thei, khitui luang ziahziah in, aw Topa, hih ci a ka diangdiang mai a, i khe a na thang a hih pan kikhai a ci a kituksuk thei lo in ah, dingto dih ci leng kineng suk ahih manin ah, Topa tat cihtakin kei le kei in ka khansa ka kitat, hong tat gawp a, bungkim kiam in ah Topa ka kawng la na ta leh, ka ciak keite la na in kham mah ta se leh, kei deih bang hi lian ahi ve. Laileng i khah ciangin hih lamah bel om ken a, khua lamah laileng i khah ciangin ah huih lakah kikhaih in ah, tua laileng khah pan pen ama ut ut a hei in ah, a sang a lensak nop le hin, gamlapi a lensak nop le lensak, a lensak nop kei a bul pana a zial bangin Topan tuni in ah kei le kei in ka khansa la bung suk hih ci suak thei lo in ah, la hih ci thei lo in ka om kimkiam a, Topan pen 2009 lai-a dian vatvat kul lo a khitui tawh Kha Siangtho ka ngahte ka mitkha hong suaksak in ah, nek cihtakin ka ne hi. Kha an nek cihtakin ka ne hi. Kuamah hopsawn kul lo tuni a kei a dingin ah, keimah mah in ka kham cihtakin, nek cihtakin Topan hong nesak hi. Tua ciangin ah battery pen gentehna in a hatna 30 ahih leh, tua midangte a hop sawm theih nadingin ah pen a tawm pen 100, amah pen a dangte tungah a gei-ate 30 ahih leh amah pen a khauh zaw a, power pen 100 bang ahi kul ahi ve. Tua a power a dangte a hop sawn theih nadingin power a tamzaw a, a hat kul ahih manin ah, tua bangin ah Topa in hong musak leuleu in ah, ka dian toh sawm ciang bang hong musak a hiam cih leh ka lungsim ah battery pen kituan in ah, ahi zongin ei a dim lopi in ah mi khat i va hop sawn ciang, i ci dian toh ciangin ah kisepkhia mang in ah bei pahpah hi. Ahi zongin 2009 a Pentecost ni-a kha a kibua Topan tuni in ah hong nesak kik in ah, kuamah tawh zong kisai lo in ah ngiamtakin Topan nidang in ah a sangpi ta leh, diangto ta leh Topan tha hong guan hi mah ta se leh, tua ni-a hong kilehsak kik in ah Topan a ngiamtakin ah kha hong bet hi hong tuan in ah, kei le kei nek cihtakin ne in ah, kei le kei pihtakin Topan hong tuan in, tunin Topan hong tat hialhial hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan lamtual sungah a namnam a om a, a namnam in koih in. Tunin nang lungsim sungah bang om ding ken ka thei lo. Ai Topan na lungsim ciat uh ah Topan no nek theih dingin a nam kibang lo, a vitamin a tuamtuam in ah, D a kisamte D hong pia vak, A a kisamte A, vitamin C a kisamte a tuamtuam in hong pia inteh. Ahi zongin Topan kei a ding tunin nidang a kipanin ah, 2009 panin ah ka neihsa, hong piaksa vitamin le battery a tunin a thakin kei hong tuan kikin Topa min ka phat hi. Halleluiah. Tua pen gen sitset dingin ah ka lungsim ah kizo taka kong gen hi in ah, nang tungah zong Topan bang vitamin hong pia nang thei ding hi teh. Tunin lamna khat peuhpeuh nang Topan bang tawh hong hopih a, nang tungah, nang feeling ah Topan nang feel bang hong pia cih pen nang thei ding hi teh. Ahi zong Topan kei tunin tua hong khansasak in ah, Topan ngiamtakin ah, Topan ngiamtakin ah lei tawh a kimat ahi loh hangin ah, Topan kul khiukheu in hong lamsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Gim mahmah khat le nop mahmah khat thuah hi ei. Mihing tha tawh lam ding le i elna gawp ding ah, a nopna om lo ding ah, gim cihtaka kigim ding tua bek kilawhtak hi. Exercise khawng i lak ciangin ah kigim, i khutui, i khil, i khua ulsa luang in ah kitawl mahmah in ah, tua pen gim cihtaka gim, tua pen kikhansa mahmah hi. Ahi zong Topa sungah Topa min tawh i lam ciang, Topa nung ompih ciang in ah lamtual ahi limlim na le na gim hangin Topa in ahi langkhat ah feeling a khauh mahmah khat hong pia hi. Halleluiah. Tunin Topan feeling hoih nono hong pia ta hen. Halleluiah. Topa Topa Kha Siangtho in mimal kim hong lawhkim ta hen. Halleluiah. Ka gim mahmah in nop lua. Halleluiah. Na kici ciat dih bo. I gim mahmah hangin Pasian phat pen nuam ngaungau, feeling mahmah hi, good feeling na kici dih bo guai. Halleluiah. I gimna a tuam ahi hang i feeling khat tawh Topa in tha hong dim ahih manin nuam cihtakin nuam hi. Kei thu bang hileh dingding gengen nuam lai ing, ahi zongin ah tua pen a tuama din kul loin Topa in tuni in ah, ta ciat khawh na ciat piat in ah hong zangsak ahih man ka lungdam mahmah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hih pawlpite thukilhna guipi in, Lai Siangtho in gupna bucing a cih mawh kisihkikna, mawhmaina nga Topa Jesu Khrist min tawh kibaptaihna le Kha Siangtho ngah hi cih kitelna ahi hi. Kha Siangtho in thu a piak bangin kamtuam tawh paunate ahi hi. Upna kipumkhat a, upna kipumkhatna a khenkham thei ngaihsutna kibat lohnate nusia in, tuate sung pan paikhia in a siangtho nuntakna tawh kihilh tawntung ding ahi hi. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Thawngkui a lai-a Sunday school a a kihilh thu pen tuni in ah a hong cikhiak ahi. Hih pen a thulu pen bang hiam cih leh hih pawlpite thukilhna guipi in tua tawh pan lian in Lai Siangtho in gupna bucing a cih tua pen hong kizom lian in Topa in minthanna ngah ta hen. Thulet pen a mawkmawk a nei lo, a taktak a neite. Halleluiah. I thulet guipi banga a nungta a kihilh ciatciatte mite in za nuam ta kei leh en zak nopsa ngaungau hi hang. Halleluiah. Mite in kun ahi phial ta leh ei a din vitamin hi mai ga aw. Topa in minthanna ngah ta hen. Nuam zungzung ei, Topa in thupha hong pia hen la, maithak muak dihte ahi zongin ah, teci pang dih, hi nai deuh lo. A tuamtuam sum piak dihte ahi zongin ah Sia Thang a sam hi ni. Halleluiah. Sermon khat man ta ei. Topa thupha hi ei. Halleluiah. Tuni Topa thupha hong pia in ah, hiah khan hong vak ding Pastor Sia Thang Suan Khual a khut hong lapsak hen o. Jesu min tawh welcome hang ei. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nakpi tak i angtang a, amau tun nih vei bang mo hong khakna hi in ah, zani Upa Sian Thang tawh ka kiho leh tua kipan Sia Thang kha nawn lo ding, la ngiat ding, tua ka hanciam uh ci in ah, nakpi takin ah thupi ei. In ah Siapa Sia Suan in ah ama hun hong angkhen thei, hong anghawh thei man in ah nakpi tak i lungdam a, aman zong nakpi takin ah ei kiangah biakpiakna hong lui thei in ah pulpit hong luahlum thei ding man ah nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Hale, hunte a banban in a zom ni in ah zaksak tuak. A diakin ah sumpi hong kikhawm zo hi ci veng aw. Sumpi pen nunglam in ah kal nih bang a pai khin ta tam maw? A gil pen a ki-at hi in ah, den in zong ka kinohsiat a, na nu le na pa melhoihna mah la cin, na melhoih mahmah ei ka kici uh a, ka kici bai uh a. In Topan a ki-atna pan damna pia in biakinn hong tung zosak, damna pia vanglian Topa tawh lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Ciangin ah tuni i gensa mah bangin ah, khan hong vak ding pen Sia Khual hi in ah i lungdam mahmah hi. Sawma khat, nung nipi sawma khat, 4612 le pia 19, citpiakna sumpi 218 le pia 1. Ciangin ah building fund 200. Thuzaksakna lam taito zetzet ni in, tuni pulpit etlawm takin ah hong zem PLM nupite hi, nakpi tak i lungdam mahmah hi. Tua ciangin ah i thungennate Topan dawng in ah, Upa Sia Tuan Pute, Sia Al Khan Tuante innkuan in Sanui Sai mun nih ah kha 10, kha 17, 2022 ni in ah hong nei thei, hong hong thei man ah nakpi tak i angtanpih a, a diakin ah i upapite tuah thu khawng a baih hi lo hi. Mi khat mawk in a tuak hi lehang a kithuak lah mahmah ding hi in ah, amau thuak siam in ah, lungkia lo in ah, thu ngenngen in ah, pawlpi mite zong thu i ngetpih a, tu in ah, sai khat a sup khit zenzen uh hangin ah, a sup sai phawk nawn lo dingin ah, a kopin sai nih Topan hong piak behsak hi. Halleluiah. Halleluiah. I lungdampihna khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Sawbua UPCM biakinn huhna dollar 600 kingaina, Kawlgam sum in ah teng 16 le 23,000 kikhak thei ta hi. Nakpi takin ah citpiakna le huhnate om simin ah, tua zangin khut zangin a i piakkhiatnate manpha mahmah hi. Kawlgam pa i nusiatna hanga hiangkawm a lamkiatna ah a va ciah hi. Sia Vung a Pa Dal Liante unau zong pa kiangah, nu kiangah, u le nau teng tawh thupha a bawl theih tawpin ah va bawl in ah, hun nuamte va zang thei in ah, kha nih lomtang cim, amaute sukpaina, topaina, Topan hong koppih in kithuahpih in. Hih takah a inn lum uh ahi, a pawlpi uh ang lum uh, cidam takah hong tunpih kik vanglian Topa tungah i lungdam ah i khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. A nakpi takin ah nuam mahmah, zan ni zong sa nih antan thunget ah Sia Vung in nakpi takin ah teci pangin ah tha kingah mahmah hi. Nakpi takin ah kilungdam mahmah hi. A Pa Dal Lian bel ahih leh ei i piat maw, i mut cim lo teng tawh a tha hat nai lo i manin ah biakinn hong tung zo nai lo va, maikal hong tung zo ta ding hi. I thungetsak a, i thungetnate Topan hong dawng ding a, hong dam ding hi cih i lametna ahi hi. Ciangin ah tuni PYD te vaihawmna tawh LPC boarding gate ah gospel i PYD khangno honkhat a va kuatkhia hi in ah, lamdang mahmah hi. Tui pen a luang setset pen amah nin ngei lo. Ahih manin ah tuni zong pen khangno lompi khat pen gospel a kuankhia hi in ah, inn ngakte zong siapipa kammal kawm pak leng amau phawk lo zah dongin tua a nopna in hong tuam a, a kuankhia gospel teng Topan ompih ding cih pen i thungetna hi. Halleluiah. Gamkuante inn ngakte a kibangin a nopna pha le a lawhcinna thuphate Topan hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam mahmah hi. Hiah Sia Khup, Reverend Doctor Suan Za Khup in makaih thei hi cih zaksak ding tua teng hi in cin. Tua ciangin ah i nuam mahmah tuni pen mawtaw ap ding zong nih bang hong lut in ah, hiah a pa Thang Deih Khaite mawtaw 2023 model nasia mahmah hi in ah, Suit car night kici in ah a khum mawtaw hi ei. Amen. Khum mahmah hi ei pen. Mawtaw khum, a khum mawtaw hi ei. Suit car car hi mawk hi. Tua ahih manin ah nakpi takin ah thupi ka sa a, nakpi takin ah i lungdam hi. Ciangin ah Paupi, Pa Dal Sian Pau, Paupite zong mawtaw thak mah, amau zong a model thak penpen mah hi ei. Nakpi tak i lungdam mahmah in ah, amau zong den ciangin ah hong pai phei leh ka ut a. Tu in ah mai hun ahih leh Sunday School Day hi in ah, mai hun ah Sunday School ten hun nuamtakin ah hong zek in ah, hun khempeuh amau hong gel ding uh hi. Ciangin ah tua Monday kal sani antan thunget pen a awng le a om lo dingin ah kigel a, a hangin ah khangnoten vai lian mahmah neih manin ah zingsang nai 8 pan ni bup ka buai ding uh. Biakinn ah a dangdang gamlumna ka deih kei uh cih manin ah tua ni pen khangnoten ah biakinn zingsang nai 8 pan buai ngiat nung ci. Hih siate zum nuai ngen leu cin aw kiza veve dei ko tua la deih lo ko manin ah ci-in ah tua pen lungsim siang takin ah ka na kisang uh a, a khuan ka kipia uh a, sani antan thunget pen a om lo ding ahi cih hih pulpit panin ah gen kik nuam hang ei. Hai le tu in ah sumpi hong kaihkhopsak ding Pa Cin Ngaih Sut, Pa Cin Khat Khai, Pa Go Siam Pau te le tua mawtaw nei Paupite, hiah a Pa Thang Sen Lian Thangte a mailam hong zuan khawm leu cin. Thang Deih Khai hi zaw ei, sorry mate. Thang Deih Khai ka cihna hi ei. Zawl mit tawh i ette vek vua hoih ngai ciang a. Inah an palte hi zong inah, hiah neihsate, nipi sumpite, sawma khate nakpi tek ap nuam a, mipite zahtakna lianpi tawh dingkhawm dih ni ei. In khutah tawite ta, humte ta in ei mangngilh cia kileh kik a ap kik om thei mai inah mawtaw phuisam masa ni ei. Tua tak ciang inah a dang teng zop theih mawh zop mawi na zom ni inah nakpi tak inah Topa mah kiko khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, Topa. Thungetna teng dawngin maw Topa, taunate Topa nong za a. Tuni Topa hih a pa Thang Deih Khaite ahi zongin, aw hih lai-ah ka Pasian Paupite ahi zongin, mawtaw thak mahmah, model thak sitset Topa nong piaksak a. Tu-in Topa mawtaw tawte ka khut sungah humin, Jesu na min tawh ap ngiatin thupha ka pia hi. Hih mawte Topa nangman len inla, aw mawtaw tawh Topa engine te start in ahih tak ciangin, a painopna khempeuh, a mual a guam, nitumna nisuahna, tuilut tuitaw, a paina khempeuh ah amate Topa nangman hong inla, aw lam bansamin om ngei lo a, a tupte a tangtun ngiat thupha mawtaw suak dingin Jesu na min tawh apin thupha ka pia hi. Innkuan le bangkuan in Topa thupha a bawl a pia, thupha adingin Topa nangman na ciaptehsak mawtawte suak ngiat ta hen. Jesu min tawh siansuah thupha ka pia hi. Aw le Topa lungdam mahmah, nupite inah Topa, hih lai-ah Topa pulpit hong zem inah pakte tawh nupite kimakaihna nuai-ah Topa nangmah in tonpih ngiat inla, pak bangin Topa pial nupite hong zem inla, lamdang tak mah in Topa na hoihnate nupi teng tung in Topa nangman hong kilangsak inah, mitmuh theih in Topa hong omsak tawntung ta in. Jesu na min tawh nupi khempeuh thupha ka pia uh hi. Tua ciang an pal khai ngah ahi zongin, aw Topa an tang ahi zongin, a tuamtuam hong piakhia, nipi sim kita lawi lo a, an pal Topa khut ngah khai ngah, aw siampite adingin biakinn ah hong puak na tate innkuan in lei thupha van thupha ngah ngiat ta hen. Amaute kitangsap Topa, kote in telsak zo lo ka hih manin, a telsak zaw ka Pasian in amaute kisap Topa, a lian mahmah thupha nong piaksak nadingin hih an palte tungtawnin hehpihna kong ngen uh hi. Topa nuam mahmah ung. Tuni Topa aw, citpiakna ahi Topa, nipi sumpite ahi zongin, sehsuah sawma khat in kei a hi na cih mah bangin hong kisin un, vantung kongkhakte hongin, note adingin na hoih kong sepna na mu ding hi ci-in hong kamciam tungtawnin, hih sawma khat khenkhiatna, piakkhiatna hangin hong piakkhiatna tate inah thupha khat teitei tawh Topa, nangma gualzawhna bangkua sung uah a mimal uah zong tungsak ngiat a, thupha nong piaksak nadingin hih citpiakna hi. Nipi sumpite zong sehsuah sawma khatte Jesu na min tawh thupha pia in na khut ah kong ap ngiat uh hi. Ka lung uh dam hi Topa, halleluiah. Tuni Topa nong tonpih a, kote kitangsapna hi khalam revival, aw tunglam pan kote kisap na sak zah na vantung manna teng khiat a, aw tunin Topa inn ngakte ahi zongin ah, gospel kuankhia gamkuan khangnote ahi zongin, a kibangin na thupha gualzawhna hong pia ding hi teh ci-in ah nakpi takin ka thungetna ahih man Topa, ka khamuang uh a, ka lung uh a muang a, ka angtang ngiat uh hi. Tuni Topa sepkhiatna, bawlkhiatna, taksa dam lote tungah ahi zongin, khalam dam lote tungah ahi zongin, nangman damna hong piaksak inla, tuni den ciang khanvak ding na tapa tuni Sia Khual Zang in a leite lok inla, kam a mukte kek inla, kote a ding kisam ahi, aw ansa tak, aw khatui Topa, hong vak ding na tapa a thak ah nong zatsak nading zong Jesu na min tawh Sia Khual thu ngetsa thupha ka pia kik uh hi. Topa ka nuam mahmah uh hi. Aw piakkhiatna namcin le hihna khempeuh nangma minthanna thupina hong suaksak in. Lungdam ko in, na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Amen. I vekpi in tukhawm kik dih ni, lungdam ei leh. Nong tel lua cih tawh Pasian phatna hong nei ni. tum kei ding, nong itna kicing hi. Leivui panin nong lamto, na maipha mu ding nong tel hi. Ka galte mai-ah gualzawhna nong pia hi. Na thu lo a piang om lo, na theih lo kal piang om lo hi. Vantung leitungah vangliatna khempeuh nang ahi. Phatna khempeuh nang a ding, hoihna khempeuh nang ahi hen. Gualzawhna khempeuh a ngah ding na kilawm bel hi. Itna lian zaw dang om kei, itna thuk zaw dang om lo hi. A nisim kei ding nong itna kicing hi. Leivui panin nong lamto, na maipha mu ding nong tel hi. Ka galte mai-ah gualzawhna nong pia hi. Itna lian zaw dang om kei, itna thuk zaw dang om lo hi. A nisim kei ding nong itna kicing hi. Leivui panin nong lamto, na maipha mu ding nong tel hi. Ka galte mai-ah gualzawhna nong pia hi. I biak Jesu minthanna hi ta hen. Hai, siam peuhmah e, Hau Lun zong. Piano la siam, la la siam. Piano a siam lo hang la siam ka sak mahmah in piano siam beh lai inah hampha mahmah e, pawlpi inah tanu hoih mahmah khat a nei hi hang ci-in khansa ing. In sumpi hong donsak ahi zong inah, sumpi dongte zong na si peuhmah e, a thak liklek vive dan khatin ka mit in mu kei inah, mainawt tuak mahmah hang e. Thu hong zasak siat hang zong Topa'n thupha hong piaksak hen la, Hau Lun thulu pen nong tel lua hi a cih pen tunin khansa peuhmah ing inah, ken nong tel lua hi ka ci a, Pasian inah tunglam panin ken kong tel lua hi a ci hi. Inah tuni pen tu dena ka gen dan pen gen nidang teng Pasian in gen kik nawn lo ding inah hong thasak suak hen la, i theih loh kal inah a kizawm khiukheu thei mihing i hih ciangah ahi zong Topa'n tua bang gen kikkik kul lo a, a nopna Topa adin an kam lim tawntung din thupha hong pia hen la. Inah tua ciang inah tuni bel upmawh lo a khualam a lo khawng i kuan cianga i pate na om inah ei gam i vak cianga i paten sun khawng a sase khawng na la in ei upmawh sang in a tai gawp dan khat a kei zong tuni ka lawmte pai bai inah amau nuta teng nai 11 le lang khua pai khia in 12 le lang maw thei lo. Kei guak in a om in kei guak ka yang ka upmawh leh a cheng mi na uh ciah cih dan la hi deuh lo a, dai le kang tung suak inah in nau kem hi lial di ci a, ka nupa uh a kihawm bawl dih cih dan khat a ka om in ah. Ahi zong Topan thupha hong pia in upmawh loh sanek a cih dan a upmawh lo a Topa ompihna a thak a khansa kei in ah, nau ka puak laitak hong lak, hong dawn, Niang Hau zong, Niang Hau zong Topan thupha hong piaksak hen la, mai kum ah tua hong dawn bang tekin Topan nau a tawi dingin thupha hong piaksak ta hen. Tua dan hi ei, nau khawng tawh lam cih pen kuaman paulap zong kei vo, Pasian in nang na hawh nuam na sak pian leh, hiah nau kem dih, i pawlpite thupi thei lua, halleluiah. Nau hong kepsak nop tam lua, nang na lam dih bek a kisam hi vaw, halleluiah. A pualam pan ci leng la security te nuam muanhuai luai mai, mawk pusuahsak het lo ding. Tua hi ciangah hih huang sung ngeingei ah nang bek a kisam hi teh cih tunin a thakin mu ing ei. Topa in minthanna ngah ta hen la. Ken tha ngah mahmah ka hih ciang den ciang zong teci pang nuam, ahih kei leh la sa nuam a om leh tawm khat hong nin, a hiang a sawt a din pian leh kei a kul leh hong ding ziau din. A hiang Pasian in a zat vang lak leh kei zong ding thei lo a, Topa in tua thugen pat lasate zang lel dih e. In ah Sia Hung zong Kawlgam pan hong tung in a thak liklek dan ka lungsim ah mu kei ing in ah, zan zong teci panna nasia takin zang in ah, nidang ah bel a khut bet ciang hih dan a bet hi ven, zan ni a khut bet pen kilamdang in hih ci phei vet se in ah, hih pen a ki khat pen cih khat hi in ah, a teci pannate le ama tengah kusei sungah nuam sa mahmah ing cihnate zong teci panna ka za uh a, thu hoih, namtui hoih mahmah, action hoih mahmah khat tawh a zi nuam no a nusia kiukheu hi in ah, amah zong lungmuang mahmah in ah, Topa in hong zatsak dih, Kawlgam bek hi lo hi zongah Topa in nasia takin hong zatsak dih a, dente zong amah zong tua hun tomno ahih kei leh la sa nuam cihte lakah a man khat teitei a ut leh hong teel hen la, a na zong hi tua lo a lungsim ah a suah leh in, teci pang nuam khawng, thangah khawng om leh tuni ken zong a tampi tak hong gen kha mikmek ka hih ciang kei zong kilamen lo e. Tua hi ciang tawm khat ken zong hong hawm ning in ah, a hiang kei, tu-in ah siapa, Sia Michael, nau min ap ding, nau ap ding sam ni in ah, tua a man lian leh kei zong din kul lo a kisamte hong ding un la, a hong din pak kei uh leh kei a ding suak ding hi. Topa in siapa hong zatsak hen la, siapa hong pai uh leh. Halleluiah. Lungdam ei, tuni pen Pa Tung Sian Muang in chairman sem in hun uk mual lian hi. Lungdam huai mahmah ei. Tuni nau ap thei dia Topan a khuan hong piak mang lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Nauno thak liklek zong maithak, tuni na maithak muahna Jesu min tawh a muak thei hi a. Tu bek tham loin amah pen vantung citizen a ngah theihna ding a kiap ngiat ding hi. Leitung citizen zong den a hiah, ngaihsan in a ngah hi leh kilawm in maw. Leitung citizen zong i ngah nuam mahmah hi leh van citizen a ngah ding pen na sel mahmah ahih man lungdam huai sa ing. Tu bek tham loin tuni in Pasian i sehna tawh, kha thu bal kei zong ka sungah tampi tak a dim hi. Bang hang cih leh ken in ah mi a lam nuamsa thei mahmah. Ahi hangah Topa in hong cih ciangah amah ei pen Pasian a dia i kipiak hang hong hawmthawhna zong tampi tak om zel e. Tua man tuni in ah bang bek ta zong kha lamah i kalsuan zia dihte Pasian hong gelsak zelin hih bang dan hunte ngahte ka lungdam huai ka sa mahmah a. Tuni in nau apna i panto dih a, Sia Khup in ah, Sia Michael aw, nau apna lai, nau ap dih om in ah, nau apna lai pen na sabuai tung koih ziak tak, oi, vaihawm nei ci pai na lungdam huai peuhmah na. Kei zong vaihawm sawm pah lian in ah, hih bang nau ap theihna khuan Topa in hong pia a. Nau ap a kici pen bel Pasian a dih a, eite in ah bang hiam vantung gam i tun theihna dih a i kiap ngiat ahi mawk ahi ve. Mite bel nau ap cih khawng vantung gam tun dih a ap khol lo ding. Ahi hang eite pen i kum a cin tak ciang a, thu-um a kibaptaite in gupna ngah ding cih khawng ahi zongin mawh kisik kik a mawh maisakna dih a, Jesu min tawh kibaptai a, Kha Siangtho ngah kamtuam pau den a, muan lian in ah i thu gup, i thu let huipi hong sim mah bangin a thupi mahmah ahi a, tuni in nau apna thupi tak i neih theih man lungdam huai ka sa a. Tuni-in hih laitakah hih bangah nau ap theih dia khuan Topa hong piak, cidamna hong piakte lungdam huai ka sa tun. Hiah Lai Siangthote simin ah, hiah Pa Kim Liante nupa nau tawh mailamah hong pai henla, hong pai kawmkawm in Lai Siangtho simna kong nei dih a, sim to gen toto le a tawpna tak ciang zawh hi lel dih hi. Isaiah lian 62 a neu 2 ah, minamte in nangma gualzawhna mu ding uh hi. Kumpi khempeuh in nangma minthanna mu dingin ding hi. Topa in nang hong phuah min thak tawh hong kisam ding hi ci. Min pen a thupi mahmah hi na. Min sungah vangliatna om, hihna khempeuh om. Hih lai-ah Sia Khual Pu bang hong gelh thei lungdam huai in, Sia Khual Pu cih a min na lawhna uh leh tangval lai hi hi. Tulsa youth pastor hi hi. PhD ka amah om hi ei. A nu Kawlgam a cih pen amah a background check khempeuh a min sungah a kilpai ve. Halleluiah. Min a kici pen thupi mahmah hi lam tuni theih ding deih ing. Tua min sungah vangliatna mah, tua ahih manin Jesu min mahmah zong dawite'n a min zakte a lau ngiat hi ve aw. Tua zah dongin Topa gualzawhna thupi tak, tua ahih man nang pen min thakin hong kisam dih hi ci. Hih laitakah nau min pen Lia Nuam, Nuam It Lian hi maw. It lian mahmah tanu Topa'n hong pia. Ciangin ah, paunak tawmkha hong gen lai ning in ah, hih nau i ap takteh a nau ap sangin a nu a pate ap dih thupi zaw lai hi aw. Amau pen a nau in ap in bangmah thu thei nai lo maw, ihmu in, zong nuamsa mahmah lele, pate hang khawng a tawi thiutheu khawng maw. Ahi hangin ah, Paunak lian 19 neu 18, 17 khawng i sim tak ciangin ah, thu hong man theih lai na tate thu hilh lecin, na hilh kei leh a siat nading a deih na hi hi. Thuhilh ding le sat ding lungiang kei in. Ama nuntakna ding na lah leh na lungdam ding hi ci. Tai neih takteh mite in hong satsak, hong hilhsak khol lo hi. Hong satsak, hong hilhsak om le zong khat veivei kinuam lo thei. Ahi hang tuni-in ah nang i mawhpuakna lian lo mahmah hi cih pen theih ding. Ta khawng i deih deng maw, i mawhpuakna khawng i zawh kei a le, Pasian zong mawhsak ding lauhuai mahmah hi. Ahi hang Pasian thu tawh deihtak a kalsuanpih a, deihtak a i hih ding pen tuni-in ah Jesu min tawh tung a hanthawn lai ing. Pasian thu tawh pat a in ah lam hoih tak a totpih dingin ah naupang khat a neu lai lampi man tawlsak le cicim mah bangin deihtakin Topa dingin ah i nuntaknate kei zong Pasian hong hehpihna tawh ta bang numei le pasal Topa hong pia in ah tu laitak ka lamkaih mahmah laitak Pasian tuang hi in. Ko sang a san zawh khang a hilhhilh kul pian dan lai e. Hei, tuni bang kikhawm ding, na puan bang teng nang silh ding, na khata bu lo, tu bang lo ci, ci lua hi thei lo. Bang cia thuhilh, bang cia sa biakinn a om dan sia mawh cih khawng. Deihtak a Pasian thu tawh i pattah ding, nangma mawhpuakna lianpi tak tuni-in ah na tate sungah om ahi. In deihtakin Topa kiangah gamsa na leng mipilte in hoihtak a makaih thei in. Ui khawng bang zatui khawng leisak thei ven maw taw. A tuamtuam in zawngte na leng lamsak a tuamtuam a deihtak a rock and roll khawng lamsak awp thei in. Ei bel tu zah ciang cih that a ei kei mahmah zong ka kip zih ding haksa mahmah lai. Ciangin ah kha lamah den a hiah Muanlian hong cih pen ka lungsim ah thukpi takah hong lut a kei bang zong. Hong lut in ah, tua cia mi deihtak a tua a lamte, a lam lote cih khawng hi taktak, a lamte bang nasa taka lam cih ding hi pawlkhatte. A lam lote bang kine vet phial tak kilawm dektak tawh a kipat hang a, Topa'n nang pen a sensen a hong koih ahih lam thei ding, nang pen a lian tuan hi peuhmah lo. A hiang ma baban thei hi a om ding Topa'n deih hi cih pen i phawk ding deih. Tua nan tuni-in ah ei hih laitakah Topa'n hiah, Kim Liante ta hong neih pen ei A diakin Minsian ZPC pawlpite ta hi. Nasa takin Topa kiang i ap ding thupi hi. Hoihtaka kalsuanna mantak kha lamsal mah Topan thupha hong piaksak dingin ah tuni-in ah apna thupi tak ka nei ding a, hih laitakah Topa gualzawhna thupi takte hong piak toh man ka lungdam a, den a Paunak Lai Siangtho bang hoihtakah na tate sat dih pen lungiang kin, satna tawh si lo dih hi. A gamtat a hoih nading deihtakin na tate hilh lecin a tawpnate nang na lungdam dih cih mawk ahih cianga tate i tavuan a tu tunga i nau ap dih pen pate nute i tavuan lianpi tak om hi cih pen i theih dingin ah tuni-in ah hanthotna tomno khat hong pia ing. Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nute pate phalna tawh tuni-in ah nau ap thei dia khuan Topan hong piak manin ah tuni-in ah nute i lungkimna le nu le pate i deihna tawh tun naute lai-in ah Jesu min tawh apna nei ni. Tuni-in nang Lia, Nuam i Lian aw, leitungah na nute na pate sung tawh nong piang a, mawh neisa in nong suak hi. Mawh maisak nading le gumpa le Pasian a kisam na hi hi. Nangman sia le pha na khentel theih ma a, Jesu Pasian a sanga Jesu min tawh baptize a Kha Siangtho ngah a kam tuam pau a, tui le Kha Siangtho tawh na suah kik theih ma donga hong kemhuai dingin Jesu Pasian khut siangtho ah nai khuami Jesu min Nuam i Lian Jesu min tawh i ap hi. Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Na tungah Topa thu nei hen la, siatna khempeuh lak, buaina khempeuh lakah Topa hong veng a, na pumpi na lungsim khangto a, mite maipha le nute maipha ngah a, mi tampi takte na sanggam pianpih lai zong u le naute Zomite a dongin thupha ngah numei suakin na min a kilawhna khempeuh ah mite antanna suak ta in Topa minthanna tang i vekpi in dingto in thukhenna nei ni. Jesu min tawh tuni-in i vekpi in thu hong etpih un la. Praise the Lord, hallelujah. Topa ka lungdam hi. Tuni-in Topa hih na tate Nuam i Lian i nuntaknate nangma khut ah kong ap hi. Leitungah Topa Pasian nute pate sung tawh in Topa nangman nong piangsak a, cidamna thahatna le siatna khempeuh lakah buaina tampi lakah nangman kepsak in. A pumpi a lungsim picing khancing a Sunday school a kah theih ciang hoih taka Sunday school kah a, a nu a pate mahmah zong hoih taka hilhsiam theih nadingin pilna siamna cimna a nu a pate tungah thupha nong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. A nuntakna mahmah Topa nangman thupha hong pia a, natna satna buaina om loin mi picingin khangto a, mipil misiam mithipi le nangma minthangsak tanu ni Nuam i Lian suak dingin thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Nuam i Lian hi a min a kilawhna khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, mite antanna ding nute pate angtang a, Topa pawlpi mite sanggam u le naute antanna a suah theih in thupha hong piaksak in. Hih na tanu Topa Pasian tuni-in ah siatna khempeuh lakah hong kepsak inla, a nu a pate zong Topa sunin zanin kem zo thei lo a, nangman Topa sunin zanin a omna peuhpeuh nangman na vantung mi a cingsak ngiat a, thupha nong piaksak nong gualzawhpih nang deih in, sisan manpha tong lei nai khuami Jesu na min siangtho suang a sak na khut ah kong ap uh hi. Mipite na tu kik un la. Lungdam ei, tuni-in ah certification of child education lai piakna nei ni. Lian Nuam i Lian, date of birth a suah ni pen October kha ni 1, si nei mate. 2022 kum hi-in ah, Pasian le a mi siangthote mai-ah Topa Jesu Khrist min tawh ka ap hi. Tua ahih manin a pa Go Kim Lian le a nu Zan Huai Vungte tungah hih nau apna laipi ka pia hi. Naupangte ka kiang hong pai ding kham kei un. Luka lian 18, a neu 16. Tuni a ap ni pen October kha ni 23, 2022. hi ei. Pasian thupha tawh tuni-in ah hih nauapna laipi Jesu min tawh pia ning ei le. A dang a pai dite pai hen uh. Hello. Koi a kizang zaw? Khai le lungdam koh ding tampi om na ven ahi zong na lungdam koh nop khempeuh zong kiko man kei in cin, a masa penpen in ah taksa cidamna hong pia tua lungdam ko masa ni in. I theihsa mah bangin August kha 25 ni-in ah, ka unau, ko unau Pa Dal Lian tawh hih lai panin ah kidingkhia in Topa'n lam tawntungah hong kithuahpih in khua le tui haksatna om het loin ah Topa'n ah hong tunpih in, khua a om tan bangtan hiam khat om khit ciangin ah cidam in ah hong ciah kik in, tu kha ni 20 ni, nilai thawhtan ni, Mizote cih leh ni li ni maw, ni li ni sun 11 in ah Nashville hong tungin Topa'n ah thupha tampi hong pia in cidamna hong pia, hun haksa kawmkal lak panin ah cidam takah pawlpi mite le Nashville i khua hong tungsak Topa tua lungdam thu ko masa hang. A dangdang ci le sate gen ding zong ka tuat kei a, bang hang hiam cih leh pawlpi min tawh khualzin hi het loin, biakna min tawh khualzin hi lo ka hih man ahi zongin tua kawmkal ah ka gen nop nih le khat tuni-in ah hih ci bang na hun hoih ci mai ni, ngahna sungah ka gen nuam a, tua sungah bang gen nuam ka hiam cih tak ciangin ah tutung ka khualzinna tawh kisai-in lungsim thak ka neihte le Pasian in ah keima ngaihsutna sungah a thak hong piakte themkhat ka gen nuam a. Tutung in ah Tuimang ah local cialpi ci-in ah a kibawlna sungah ka kihel kha a, tua sungah Khuangphah panin ah a pa Pu Gin Khua Thang i tanu Sannu a cih lasiam khat tua tawh zong ka kithuah khawm uh a, speaker pen Sia Go Deih hi-in, hun le worship makaih pen Sia Sing Pu hi-in ah, Sia Sing Pu a zui pen Gawngmualte Thawng a cih maw, tangval khat hi-in, nasia thei mahmah in ah, Sing Pu bel ahih leh nasia lua, Sia Sing Pu ahih leh chairman zong siam, worship zong siam, a aw zong hoih cih takin hoih in ah, nakpi takin ah nuam ka sa mahmah a, Sia Go Deih zong Pasian hong zatsak mahmah in ah, thu le late kicing in, keyboard tumte zong siam in ah, tua khit tak ciangin ah lasanu Sannu zong siam cih takin siam in ah, ka lungsim bang hong nosuah mahmah in ah, kei bang hong mu leu cin tua lai-ah ka khua-ul khempeuh pen ka puan khempeuh kawt dikdek in ah, nisim in ah tua dan ah a tui den hi. Ka puan khempeuh maw, bang hiam ka theih luang Pasian thupha hong pia ding hi ci-in ah, kei lamet ngiatna tawh Pasian maipha zong in ah, aw ci-in ah ka mailam ding ah bang ka ngaihsutna hong om hiam cih leh, ka inn pen kum 12 ciangin ah pay off zo ding in ah, tua khit tak ciangin ah gospel pai ding hi ta hi ve. A kikhel kik kei le maw? Nakpi takin ah i inn ma i lo mate khempeuh hong zang ding in ah, tua tak ciang ei zong i kum hong tam to deuhdeuh ding in ah, nakpi taka Pasian a ding kipia deuhdeuh ding. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungsim tua hong om ngiat in ah, ka lungsim nosuah mahmah in ah, den a muan lian cih takin ah, aman hong theih khak lo hang kei ka vuak hih tan khawng ka lam hang ah kei sungah speed pen hat mahmah hi ve. Hih ci dan ah ka om hang ah pen bel kei sungah speed a pai pen bel nakpi takah a khauh mahmah hi in ah, tuni zong kha gimnam sa mahmah in nuam ka sa mahmah a. Tua bek tham lo in ah tu-in ah mai kum khawng ahi zong, kum kik khawng ahi zong in ah, a ut i om leh kithukim ding in ah, Kawlgam ah ciah khawm ding, cialpi bawl khawm ding, kal khat kal nih khawng ciah kik zel ding cih pen, tua hi leh leitung i nuntak dan pen lem in um veng aw. Kinosuah, kithaksuah in ah i nuntakna manpha mahmah e. Hih khawngah i om gawp ciangah ei le ei i ki-et ciangah khat veivei kihehsuah lohna piang senpi tak lo e maw? Khat veivei ciah zel. Mi thak suah zel ei kia dan lem e maw. Cih dan in ah ka cih nopna. Leitung pen Pasian thu mi tateu zong in ah i zat dan khat siam leng a nuam mahmah din tuat ing. Tua ahih manin ah mi Pasian thu um lote zong amau tourism ci-in ah khualzin in ah mual hoihte ahi zongin ah leitung hoihnate en kawikawi a lunghu nuam in ah hih a nuntaknate manpha sa mahmah in en tua bang cih lam sese lo. Cih dan hi in ah tua ahih manin ah tuni in ah ka ngaihsutna ah cidam taka kong tun kik tak ciang pawlpi mite tawh kong kimuh tak ciang ka lungdam mahmah in ah no zong thu ngetsak dingin ka lam en a, nomau thungetsakna mah tawh Pasian haksatna om het loin ka nau Dal Lian ei le bel tawm khat amah bangci dia gim pian ei tam vanleng suak ei mu thei kei ci-in tun bel hoih mahmah ta maw, zing ciang na a sep zo dih bang um liang in a ia amah dong keng maw, kei upna maw. Tua ahih manin ah Pasian thupha tampi tak pia in ah tuni in ah pawlpite mai-ah lungdam ko thei, cidam taka haksatna ka paina vuah a diakdiakin ka paina ahih leh a thu ahih leh ka pa hang hi. Ahi zong tuate khempeuh Topa in ah a hisa ahih manin a piang khempeuh pen bangci dia ei gen gawp theih om nawn lo in ah tuate khempeuh i zawh khit tak ciang hong ciah kik in tuni in ah Topa thupha tawh hih biakinn siangtho tungah tua kammal teng bekbek ka lawh, tua teng lungdam ka koh zong kei a dingin manpha ka sa mahmah a, thupi ka sa mahmah a, tua bek tham lo in ah nuntakna siangtho ci dih hiam, ngaihsutna hoih Pasian hong pia in ah tun bel ahih leh mailamah Pasian a dingin, halleluiah, Pasian phatphat ding hi ta hi ve. Hong en leu cin ka sawt ta mah. A hiang bel ei hanciam hi lo maw? Pasian in hong ompih ding, halleluiah. Kikhop nuamsa mahmah ding, Pasian thupha sang ziahziah ding, halleluiah. Tua bang ngaihsun kei leng kisang lo ding e. Tua ahih manin Pasian in hong ompih ding cih i ngaihsut bek zong i tha lawp ahih manin ah, tua ahih manin ah mailam sangah zong kei zong ka tupna lian om leh nong na utna uh leh mai kum ciang zong khatvei crusade bawl ding, Kawlgamah a utna om nak uh leh kei tawh kithuah ding hi ziau lel. Kei uk mahmah hi ta kei. Kum sim a pai ding hi ziau. Phamawh lo e, sum khawng leitawi lel ding e, tua lel tak bang. Zek mahmah leng 5000 khawng kikhom lel. Crusade bawlna 5000 zek cing lua, 2000 vanleng sat ciah le kuan, 3000 teng 60 hi ziau hi ven. Mawtaw teng 90 hi lai e, 3000 pen. Tua teng 90 tawh crusade bawl leng na sel lua. Tua ahih manin ah mailam sang a dingin ah a kuamah khempeuh hathot gawmna hi kei in ah, keima lungsim khat ka nosuahna le ka suahtakna hong gen gawp hi ngei. Pa Muan Lian zong mi thak hong muh in ah hong deihsak in hong it in, tuni in ah hih lai limlim ah lungdam ka koh ding zong deihsak, no zong deihsak na hih manin ah bangmah pi ka gen loh hangin ah tua teng kong kammal gen pen kei a ding suahtakna hi, lungdamna hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Upmawh lohpi khat a ding vat hi ngei. Ena, biakbuk siangtho ah hong kaikhawm a, tuni hong kikhawmsak i biak Topa'n minthanna ngah masa ta hen. Lungdam koh ding hi in ah, kei ah pen damlohna pan damna hi in ah, sawtpi tak kikhawm zo het lo in ah ka om a, hi mah ta se leh siate hi leh pawlpi mite khempeuh in ah thu nong ngetsak uh a, Pasian in ah damna hong pia ahih manin ah tua Topa tungah lungdam thu ko ing. Halleluiah. In ah kha nih dektak bang ki-at in ah, dam het lo in ah lupna tung ngakin ka om a, thu ngenngen in ah, Topa aw, damna hong pia in, ci-in ah thu ka nget tak ciangin ah Topa'n damna hong pia in ah, biakinn khawng pai nuam mahmah e, lawmte kikhop pai dih ciang ut tak i ngei ci ngaungau e maw. In ah dam loh taktak ciang biakinn pai khawng a ngeina khawng i sakkhak leh na hi het lo in ah, a manphatna kithei panpan e maw. In, tuni nung nipi zong kikhawm dik ci ka ngel hi na, a ngan ah kikhawm zo mel lo in ah, Tuni hong kikhawmsak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Mailamah dam siangthona ngah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Na kong ngen nop ah ka dam loh takteh thu ngen in ah Topa hih dan in ah ci-in ah ka kiatna kikhuai pian e, kei zong dam thei lo in ah hoih kei ta kei ci ci-in ah, siate khawng zong buaipih mahmah in, Sia Suan bang tawh paipai e, dam lo hang khe paipai mai, kikhuai dek, kikhuai tektek e. In ah tua kawmkal ah kei zong thu ngen ngen in ah Topa damna hong pia in. Hih bangin ah hoih lo ding hi, dam kei leng nasep khawng zong ka sep lo zah sawt mahmah ta e maw. Ka nasep maban khawng zom mengmeng nuam, biakinn khawng pai mengmeng nuam in ah thu ka ngen ngen a, tua mah bangin ah ka nasep zong zingciang kuan thei ta dingin ah damna, dam siangthona hong pia Topan minthanna ngah ta hen. Ciang thu ka ngen a, Topa damna nong piak, ka dam khit teh na pawlpite mai-ah, na pawlpite mahmah tungah lungdam kohna, lawm thusoina maw nei nuam ing ci-in ah, ka lunggulhna khat hi-in ah, tua zong pen a lem le board-te siate hong kikum in ah, Nipi ni khawng ahi zongin ah pawlpite, a limal ahi kei zongin ah nekna khat vaihawm nuam ing cih pen ka thungetna ahih man, damna hong pia ahih manin ah tua zong, siate board-te in a hun zui in ah no lemsak hunhun ah, kip nong ngen nading uh cih pen no board-te tungah hi phot in cin, mai kha khawng ahi zong maw a lem hunhun ah damdam in hih ding cih kei lungdamna lawmthu soina khat nei nuam ing cih hong pulak hi ing. Tua ahih man mailamah Nipi ni sim a manphatnate kithei, Nipi ni a manphatnate a tel semsem dingin Topan ka nuntakna hong thaksuah ta hen. Ka lungdam hi leh. Khrist hoihna cih tawh Topa min phatna nei ning. Halleluiah. Halleluiah. Hun pha hong pia Topa in minthanna tang masa ta hen. Ding het lo ding ka ci hi in ah, ahi hangin ah tua lai in ka lungsim hoih lua ahih manin ah, hun hong hon khawng bel kei bang hoih a sa khol lo hi napi in ah tuni in ah ding ka hih manin ah note mai le Pasian mai teci panna khat hong nei nuam ing. In, den a la i sak mah bangin ah ei hoihna tawh Pasian a mu dingte hi lo in ah, bangzah takin ah lamtual ah i lam a Pasian piakkhiatna i hat zongin ah nang hoihna tawh Pasian a mu hi lo hi teh. Pasian hong itna le Pasian Kha Siangtho hanga eite Pasian tawh a kizopna, Pasian itna ngah hi zaw in ah, nang gamtat hoih man le nang hoih, nang gamtat phat man le nang thuman man a Pasian gam a luah dingte hi lo hi hang cih tuni in ah ka lungsim ah nakpi takin ah a hong lut ahih manin ah ka hoihna tawh Pasian a phat ka hi kei a, ka siatpi mah tawh Pasian phat in ah Pasian hong sannate tuni in ah Nu Lian Nu la tungtawn panin Topa in nakpi takin ka lungsim sungah hong khoih manin ah teci tomno khat hong pang nuam ing. Na theihsa tek mah bang tu nung in ah sumpi tawh, sumpi pen pai thei mel lo in ah, nungkal sawn nipi ni ciah takteh a gilna sa in ah hong kun kawmsan pai, hong pai takteh a zahna bel lualua in tua luat hang hi inteh ci-in ah ken i luat ciah gilna i cianga, dam lo maimai a lua hi lel inteh cih khat tawh ka lungsim ah bangmah ngaihsun loin a nu tung nasep op inla, zato na paipih in, nang sang kei a lemzaw inteh kei na sem zaw ning, nang op dei lai in ci-in ah, lawmnu na nasep opsak in zato ka paisak leh siavuante na, family siavuan, ka siavuan pa un ah zatopi na pai un, inn mansin na pai un, hihte pawl pen nawngkai thei hi ci. Amau zong zatopi ah exit 66 a zatopi ah na pai uh in ah inn mansin a pai uh a leh nitak nai 4 a pai pen nai 9 sam lo. Tua pana kei zong ka vahna pana ciah in ah zato a pai in lut phei in hih nai 4 a zat inn mansin kipai nai 9 kisam lo cih pen ahi thei mah hi am. Ko si khin lo dih kuam hi bang tawh hi leh va ci gawp pong in ah amau tawh kikam nial kha in ka hehsuak a cia peuh ciah ni ci ciahpih in ah, zing cianga sumpin pa kei damtang sangkah zo ning ci sangkah in ah nitak hong ciah cianga a gilna hong sa lua in ah, a gil tak lai lo hi, a pang teng na hong sa lua in ah, ka pa ta uh a zato ka pai uh a leh inn mansin mawtaw tawh gin nei lo pi a hih Children Hospital ah hong puak uh e. Tua hong puak ma deuh a, siavuan neuneute ci mai, nurse siama nu khat in ah hihte pawl pen a bang lo khat hi leh kisi thei hi ci-a direct taka hong gen, hong gen cianga sumpi pen lungsim hong neu mahmah e. A sumpi lungsim neu in ah kei ka lungsim bun luai cianga kei zong a siama nu sam in ah hih bangin ah, naupang tungah thu gen kei in, na gen nop leh kei tung gen masa inla tua panin ah, hoihtakin kikum ni ci sumpi a lungnop loh ciang ka lungsim khat hong heh pian in ah naupang khat pen hih bangin ah mai-ah thu gen nawn kei in ka cih leh sorry, sorry eng ci-in ah amah siama nu, siama pi nu sam in ah siama pi nu in ah bangbang hi leh nang pen bangmah ci lo dih hi teh, ahi zongin ah zatopi ah na pai unla bang natna hiam cih hoihtakin na kilak un ci-in ah aw nem tak tawh hong cih khit takteh sumpi lungsim khat pen hong na vak in, tua hi kei leh sumpi bang pen pa ka naute gen kei in, ka naute na kap dih hi ci a si dih dan a kingaihsun pah e. Siamate nang pen si thei hi teh ci mawk ei cianga a tua gentehna bangin ah na kal khawng hi leh, ahih kei leh na gilpeng, na gilpeng um mawh ung, na gilpeng kitam leh pen, gilpeng kitam pen kisi thei hi cih tua hong gen tak cianga sumpi a lungsim neu mahmah in ah, eang Topa in ah, i ngaihsutna sangin ah a natna pen koi hiam cih amau tel lo. Inn mansin mawtaw tawh ka pa ta uh a hong kipuak in mawtaw sungah i om ciang ei mawtaw tawh i vah tawh kibang khol lo e maw. I lungsim khat hong neu peuhmah in ah, aw Topa nangman thei na khempeuh nang thei lua piang om lo ahih manin ah, a natnate kithei a hoihtaka ka dam theih nading un thupha hong pia in ci-in ah ka pa ta un ah thu ngen in, zatopi ka tun uh ciang amau hong bawh pah ngeingai go in ah si la in zun la in ah si hong sit uh teh, datma nung zaih uh teh, a gilpeng hi, a gilpeng pen at kul hi. Hih gilpeng pen bangmah kimanna om lo. Ahih manin ah at kha ni, na lungkim hiam ci-in ah lungkim mah ing ci-in, Topa hoihna tawh gilpeng hoihtakin kiat in ah khua phawk hun dih pongman takin zong phawk thei. Ahih manin ah Topa tung nakpi tak ka lungdam hi. I natnate mu lo in ah, thuakthuak hi leng pen a na mahmah dih, a kisi thei dih hi in ah, siavuante tungtawn in ah Topa in ah siavuante pilna pia in ah sumpi a natna hoih takin mu in ah, cidam takin ah ki-at thei ka hih manin ah tun zong sumpi zong kikhawm zo hi. I kikhop zawh loh i dam loh ciang bel ei leh, bang khai cih dan tak mah in ah zato inn sung hoi om teh i lungsim khat om, a om khat kibang lo e maw. Pongman a i om dan khat le zato inn sung i om dan khat pen i lungsim ngaihsut dan kibang lo in ah, ahi zongin ah Topa in ah i natna i satna panin ah dam siangthona hong pia ahih manin nakpi takin ah lungdamna dena Nu Lian i lasak tungtawn pan ka lungsim khoih vat lua ahih manin ah hong ding hing. Topa in ah minthanna tang ta hen. Lungdam. Halleluiah. Lasate, teci pangte thupi mahmah in ah Topa in a hun sim in ah a tate la tawh a thu tawh hong ompih ahih manin Topa in minthanna ngah ta hen. I cin loh pipi mah Pasian i phat ciang Topa in hong dawng in ah, lungsim luite lungsim thak ah hong pia in ngaihsutna hoih, ngaihsutna thak hong pia i biak Pasian minthanna tang ta hen. I vekpi in mipite ding to phot dih ni guai. Halleluiah. Nuam peuhmah ei. Hiah Sia David Khualpu amah zong i muh pakpak loh sawt in ah, tangval thiutheu pilna sin, khangno khat Pentecostal tate sungah Topa in hong pia in ah, a munmun ah sangkah kiom ta in ah, nidang bang lo in ah, Topa in mi phatna, mi phakna tante pilna lam ahi zongin, Lai Siangtho lam ahi zongin Topa in a munmun ah thupha hong pia in ah, amah bangin ah, tulaitak a i Sunday school te ahi zongin, middle school a kah laite ahi zongin Topa in mailam hun ah pilna tangpi hong piaksak dih, kha pilna zong tampi hong piaksak dih cih lamen ang. Halleluiah. Sia Michael cih zah kua vei, kua vei cinin hunpipa Sia Khualpu nasia takin a zang dih Kha Siangtho tawh muak ni in ah, hong pai phei dih o Sia. Na teng tawh kithai pau. Amah a deih tantan pia ni in ah, khat, nih, thum, kua vei. Halleluiah! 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 Diang ziazia. Mipite na tu vo. Halleluiah. Guai, nuam mahmah maw kei mite. Ina, nai 2 pan a i kikhop pen nai 4 tun hunpi pai zo pan ah, tua pen zong Pasian ompihna khat hi maw. Ko ORU ah chapel bang pen minute 45 pen a vek siksa man ahi ve. Ina, a hiang ei pen kha zia hi mawk ahih ciangin ah, nuam to zel ei guai. Na gil uh a kial luat zia zong i kikhop khit ciang an sai ah pai cih dan khawng hi mai lo dia maw. Ina, bang ciang khangnote tawh khatvei ciang discussion ka bawl tak ciangin ah, bang ciam cih leh pawlpi khangno pawlkhat in pen, ei a pen sawt thei zel pen bang cih leng hoih diam ci ci mawk in ah, ko bang ko sang ua pen advertise, announcement khawng bang pen a tuamtuam ci mai ni. Hi takah projector ah music tawh bang tawh hi in ah man ziauziau e maw. Gengen kul lo a, ci dan khawng zong hi thei in ah, hang tua kong gen ha, thu dan kong genna hi guai. Hi dan a i pai zong kha zia i man na nuam mahmah hi ci tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tu tungin ah kong paina tawh kisai pen, mo kha hi zel ka hi a. Ena, nungkum in ah Niang Hau kong kha a, tukum tak ciang Mangnu kong kha leuleu hi. Ena, amaute nih pen Niang Hau zong pen a pasal nei in ah ka khangno lai-a nu hi in ah, tu in ah Mangnu leuleu tak ciang in ah pen khangno sum kem hi leuleu in ah, khangno makai masasa pen pasal nei mawk ahi ve. Tua zong Pasian thupha khat maw. Hi in ah, ko mun i pawlpi UPC tawh kizom ZPC le Salom ah hong kha mawk ta ung in ah, no lam zong nong paisam kisam ta in ci ei guai. Ci dan khat hi in ci ei. Ina, tua khit tak ciangin ah tuni in ah, hun ka zat theih nadingin ah hun piang pia hi, hih lai munah Sia Suan, siapa tungah zong ka lungdam a, tua ciangin ah siate ahi zongin ah upate tungah zong, pawlpi mite tungah zong lungdam thu kong ko hi. Siapa in zong zang leh amah zong khualzinna, conference simna ahi zongin ah zak nuam mahmah ding hi in ah, hong piak manin ah ka lungdam hi cih tua gen nuam ing ei. In ah Topa'n thu hong piaksak ngiat ta hen. In ah tua teng pen thu masa hi in, ci dang hih samsam ning in ah nai 4 sat ta ahih manin ah kei zong ka gilkial ta siang gen leng. In ah tua ahih manin ah a manlang theithei in ah kong hih ding a. Amah a pua tho om lo maw, siang gen pahpah e, tu hun ciang a pen. In ah ka hunpi pai ma in ah, hunpi kipat ma in Lai Siangtho lam i lut ma in ah, la khat kong sa nuam a, hong tonpih in ci hi in ah, tuni in ah ka gen nop in ah, Pasian kammal i gen nop in ah bang hiam cih leh, Pasian aw tawh kisai, tu sung teng conference a kipan pen tua tawh kisai, hearing the voice of God maw, Pasian aw tawh kisai, Pasian aw bangci, Pasian aw zakna ci ahi zong, ka lungsim ah tua pen tu sung teng in ah om den in ah, tua ahih manin ah den ciang in ah tua tawh kisai kikum khawm leng cih kong gen nuam hi. Tu in ah Pasian hong piak la hong tonpih in cih tua la kong sa nuam a, Cingnu in huh le maw? Om dia? Ok. In ah tua hong sa ning ei. Hello. Hello. Topa aw, hih lai-ah om ing, nang in nong mu gige hi. Tangtel bang lel ka nuntakna, kei leltak nong tel sese. Pilna siamna haula lianna, hoihna phatna ka nei lo. Muan ding suan ding kiselpih ding a dang ka nei lo. Mite bangin thugen la sa, kam hoih kam pau siamna nei keng. Ka dang awk in ka pau aw kei, sinna khat zong nei keng. Ka lungsim ngaihsutna khempeuh nang teltak nong thei khin hi. Kicing lote nong kicingsak zel, ka siam lohna nong siamtosak zel maw. A zung mah hiam la, huaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na theihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong tonpih den aw, hong tonpih den aw. Topa aw, ka nuntakna kong kipia hi a vekpi, ka kam ka muk Aw ka lei, na minthan nang hi ta hen. Nangma mizat kal ka phangsan, si ngam si ngam lung kia ngei lo. Thumanna le citakna tawh nungta kalsuan mi hong hisak aw. Naupang no khat lel ka hi, ka theihna a tawm lua e. Ze-etna sung ka puk loh nang, kei hong cing hong kem den aw. Kha Siangtho hong lampih in, nang kongpi sung pha pen hi. Ka mailam kalsuanna ah na deih bangin kei hong pi zel aw. A zum mah hiam lauhuaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na deihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong ompih den aw, lam hong pi den aw. A zum a hiam lauhuaina panin kei hong kem in aw. Ka kalsuan zia ding lam hong hilh zel aw. Na deihna bangin lam hong lak in, Kha Siangtho aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong ompih den aw, lam hong pi den aw. Ka paina khempeuh a tawntungin hong ompih den aw, lam hong pi den aw. Lungdam ei, Topa minthanna ta hen. Lai Siangtho simna nei ni. Johan a lian 10, a neu 27na simna nei ni. Ka tuute in ka aw za uh hi. Keimah in amaute ka thei a, amaute in kei hong zui hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha piaksak ta hen. Tuni in ah Pasian aw bangci zak theih ding a, Pasian aw a kicin bang hiam cih pen tuni in ah i gen nuam a, Pasian nambat khatna i kitheihsak nop in ah bang hiam cih leh, Pasian aw a kici pen Lai Siangtho tawh kitukkalh, Pasian khempeuh aw ahih nak leh Lai Siangtho tawh kitukkalh cih peuhmah om lo hi cih tua a masa pen ah i kiphawksak nuam hi. A nihna bang hiam cih leh, Pasian aw in ah pen khelhna cih bang nei ngei lo hi. God's voice never wrong. Pasian aw a kici in ah pen khelhna kici nei ngei lo hi. A thumna ah pen bang hiam cih leh, your voice serve you, but God's voice serve God. Pasian mi nang aw in ah nangmah na hong siamsak in ah, Pasian aw in ah pen, ahi hangin ah Pasian aw in ah pen amah Pasian mah, Pasian hihna mah, Pasian mah hong serve-sak, Pasian mah hong hihsak hi ci-in ah, tua kimu thei hi ci, tua masa pen ah kiphawksak nuam hang. Tua leh Pasian aw a kici pen bang zahtan thupi hiam cih leh, Pasian in ah na khempeuh van le lei piansak in ah a khut khawng tawh bawl khol lo hi. A aw bekbek tawh a bawl hi. Amen. Tua manin ah Pasian aw kici in van le lei piangsak cia, a kam bekbek tawh gen ahi ve. Tua manin ah tuni in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, i aw a kici pen i kammal pan a pusuak khia pen thupi mahmah, manpha mahmah hi cih tuni in ah kong theisak nuam hi. Tua dongin ah, seminar ah UPCI conference ah bang hiam cih leh, Jeff Arnold in ah bang gen hiam cih leh, hih Hearing the Voice of God, aman laibu khat zong om in ah, ei pawlte hi in ah, thugen siam minthang mahmah khat zong in ah, tua laibu zong ken ka nei kha a. In ah, Pasian aw, dena i Lai Siangtho simna mah bangin ah, Pasian aw, Pasian tuu taktak i hih leh Pasian aw i zak loh phamawh hi ci ngiat ahi ve. Pasian aw na zak nai kei leh nang tuusit hi nai lo teh, keel hi teh ci ngiat ei. Tu tungin ah maw seminar ah in ah thupi ka sa ngiat a. Khat tak ciangin ah siate na leng zong, pastor-te na leng zong, Pasian aw za lo pi a Pasian na a kisem tampi tak om hi. Tuni in ah bang hiam kihanthawn nuam cih leh, Pasian aw i zak theih nading tu pen, tua pen thupi sa pen ing. Amen. In ah, tua leh Pasian aw bangci zak theih ding? How to hear God's voice? Pasian aw bangci zak theih ding? Khatna ah, Pasian tawh, God wants to communicate. Pasian in nang tawh, amah tawh pen communication pen, amah tawh kihokhop ding, kizopkhop ding, Pasian in nambat khatna deih hi. Amen. Pasian aw i zak theih nading in ah amah tawh kizop ding, tua pen a thupi penpen hi cih tua gen nuam hang. Tua leh Pasian aw bangci in ah Pasian tawh connection, communicate bawl theih ding hiam cih leh, Pasian pen, i Pasian pen a silent Pasian hi lo, a dai dide Pasian hi lo, a nungta Pasian hi ei, ute naute. Halleluiah. A pau Pasian hi ei, i Pasian pen. Halleluiah. I Pasian pen hihna theih kul hi. Amah pen communication bawl theih nading in ah Pasian pen a nungta Pasian, a pau thei Pasian hi tuni in ah. Amen. Tua manin ah tua khit tak ciangin ah amah tawh i kiho tak ciang communicate theih nading in ah amah tawh kampaupih ngial ding, amah hopih ding, tua ciang relationship tua pan a piang thei pan ahi ve. Mi khat tawh relationship i hih theih nading in ah amah na hopih kul a, maitai sisio na hih, na hopih kul ahi ve. Amah i hopih kul hi. Amen. Halleluiah. Amah, aman hong hopih nuam Pasian hi. Adam le Eva te zong Pasian in a hopih nuam mawk ahi ve, ute naute. Piancil a lian 28na sungah na sim leu cin, Lai Siangtho sungah Pasian in ah a mite pen bangci dan hopih hiam cih leh, Old Testament hun tak ciangin ah Moses te pen sawlbawk kung pan na hopih hi. David te ahi zongin ah, Joseph te ahi zongin ah, Pasian in ah mi tampi, Elijah te ahi zongin ah, Samuel te ahi zongin ah, mi tampi tak pen Old Testament ah Pasian in amah aw ngiat tawh, voice ngiat tawh na hopih hi. Tua leh tu hun tak ciangin ah, tu hun tak ciangin ah Pasian in a mite bangci na hopih hiam? Sawlbawk khawng i zong kap veva khol lo ding hi, tu hun tak ciang Khristian nuntakna sungah. Tua khawng lamet ding zong hi tuan lo. Pasian in ah bang hiam cih leh, tu hun tak ciang a mite bangci na hopih hiam cih leh, Kha Siangtho, ama Kha Siangtho tungtawn hopih hi. Amen. Tua manin ah tua Kha Siangtho i neih ding thupi ahi ve. Ama tu Kha Siangtho tungtawn hopih ta. Bangci dan a hopih hiam cih leh, Lai Siangtho, amah in ah God to reveal His words and maw, amah in ah reveal, ama Lai Siangtho, hih kammal panin ah ama mite hopih ta mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah ama Kha Siangtho tawh hopih hi. Jesu pen physically a hih lai mun ah hong om lo ahi ve. Ahi zongin ah a Kha Siangtho hong ompih ahi ve, ute naute. Tua manin ah kikhawm hi hang e. Amen. Hong pai zalzal ning in ah. In ah Pasian aw pen thupi ngiat hi, ute naute. Lai Siangtho lui sung, Thuciam lui sungah pen Pasian in ah mite a tuamtuam a hopih hi. Thuciam thak tak ciangin ah, tu hun tak ciangin ah Pasian in ah ama kammal le ama Kha Siangtho tungtawn mite hopih ta hi, cih tua hong gen nuam ing. Halleluiah. Tua leh Pasian aw bangci zak theih ding hiam cih leh, a nihna ah pen the voice of the Holy Spirit, Kha Siangtho aw. Mite, ama aw tungtawn ah Pasian aw za thei ding. Amen. Ama panpihna tungtawn ah tua ama aw za thei ding hi hang. A thumna ah bang hiam cih leh, prophet, i kamsangte tung panin ah zong Pasian aw kiza thei hi cih tua kiphawksak nuam hang. Amen. Pawlkhatte in ah kamsang hun, kamsang khawng a let kha nawn lo mai ve. Hi ko Jordan a SBTS a, Louisville a ka kahna uh bang pen amau kamsanna pen sang zo nawn lo. Tun tak ciang Pasian in ah tua dan hi nawn lo hi. Mi khempeuh tungah zong hi mah hi. Tua zong pen en lo let kha in ah, ahi hangin ah prophet zong om lai veve hi. Bang hang hiam cih leh, Efesa a lian 4 a neu 11na sungah sim ni. Tutung in ah Fivefold Ministry sungah, General Conference ah zong kinak gen mahmah in ah Fivefold Ministry pen hih sungah, Efesa a lian 4 a neu 11na sung pan a lak ahi a, tua i sim pak nuam. Amah in mi pawlkhat sawltakpi, pawlkhat kamsang, pawlkhat lungdamna thugen, pawlkhat thuhilhsia le laihilhsia sem dingin ah a piapa ahi hi. Halleluiah. Pasian in a mite pen tua danin ah pawlkhatte prophecy ding, pawlkhatte apostle ding, pawlkhatte sawltakte ding, pawlkhatte pastor ding, pawlkhatte laihilh ding ci-in ah a tuamtuam in ah Pasian a mite amah in ah gift tuamtuam na pia kawikawi hi ve. Ama hopihna kammalte tua na hi pah hi. En ah khat tak ciang i pawlpi sung a dam lo khat, a dam lo, ei Zomi sungah bangbang pen, bang hanga dam lo hiam cih leh, pastor lai lopi in ah pastor lai sem. Ahih kei leh teaching ministry napi in ah teaching ministry sem lo in ah, pastor laikhawh i tai tak ciangin ah khatvei tak ciang pawlpi zong na dam lo thei hi. General Conference a bang pen deihtakin ah nitak tawpna bang pen mi nga bangin ah thu ngen ah minute 5 ta gen in ah tua pen deihtakpi ah bangci ah sermon na pia in ah, khat in ah a topic masa apostle gen, tua ciangin ah prophet gen, tua khit tak ciangin ah, tua khit khat in ah evangelist gen, tua khat in ah bang ah pastor gen, tua khit tak ciangin ah cih dan mite ministry tua dan ah gen in ah nasia mahmah in ah a om hi. Tua leh tuni in ah hih lai mun ah naupangte Sunday school man ta in ah tawmcik khat i kum tawh kizui a zong pianthakna kici pen pawlkhat i gen nuam a. Tua leh Pasian aw i zak theih taktak bang hang a piangthak khin napi in ah Pasian aw za thei taktak lo maw? Ahih kei leh piangthak khin zawh sawt in ah bang hang a Pasian aw za thei lo i hiam cih ahi zong tawmkhat i en nuam pak a, PowerPoint hehpihna tawh hong hu unla, hong thusak unla. Hih lai mun ah 2019 kum in ah research a kibawl hi in ah, sia mah, sia vive 400 i research panin ah a kila hi in ah. Hih lai mun ah bang hiam cih leh, lai zong mu thei ni in ah. Kum 20 le, ua lai ah conversion mite a kimu zo na. Conversion maw, conversion kum 21 i cin laitaka pen bang hiam cih leh pianthakna kici pen 1/4 cih tak ciangin ah, seh li suah seh khat bek ahi ve. Ka cihnop, a cihnopna bang hiam cih leh i kum pen kum 21 pan a tungsiah ahih tak ahih leh pianthak nading pai nawn vet lo. Seh li suah seh khat cih pen a percent a tuat liang bangzah le guai, 25% khawng bek pianthakna hi ve. Idea. Mi pianthak nading baih lo. Tua tak ciangah pen i lel sem, i let semsem le pen pianthak nading baih vet lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. A nuai-ah pen bang hiam cih leh 43% pen kum 12. 12 ciangciang i phak laitakah pen kipiangthak baih. Tun kum ko bang hi leh pen, ei, nupi papi lam, kei zong a pa hi lo na, kum 30 pa tungsiah ci mai ni na maw. Tua lam pen i pianthak nading baih vet lo. Kei mai zong, Crusade zong pen, lawppakna ciang bel om sam na, pianthak sitset nading baih nawn lo. Maw, i kum tam semsem le pen pianthakna percent zong na tawm semsem ahi ve. Tua manin ah, tua leh, hih lai munah zong muh thei pah hang in ah, 1/2 a cih pen, percent a tuat leng pen, za ah 50 cihna hi in ah, za ah 50. In ah, naupangte ahi zongin ah khangthakte pen, za ah 50 pen a pianthak theih nading uh pen, za ah 50 pen kua tungah kinga hiam cih leh, pastor-te tungah kinga pet lo hi ei guai. Mi 400 in ah research a bawlna hi in ah bang hiam cih leh, 50% pianthak theih nadingin ah, a hilh sia siamahte tungah zong kinga lo, pastor-te zong kinga lo, 50% pen kua tungah kinga le guai, nu le pa tungah kinga ahi ve. Nu le pa mawhpuak ahi ve, ute naute. I tate na Pasian aw a zak theih nadingin ah nang pen, a mawhpuak hi teh. Pastor-te hi pah lo hi, siate khong khialsak pahpah lo ding hiam? Amen. Tua leh kuate bangzah percent pen siate tungah kinga hiam cih, next PowerPoint hong pai inla. Next. Okay, hian pak ni in ah. Hih lai munah pen, dena zong gen hang in ah, na, ua lai zong ki-at in ah. Parent maw, i pianthak theih nadingin ah, bangzah kisam a, nu le pa tung pan bangzah cia le dena, 50%. Tua leh other family in, innkuan dangte tung pan in ah, bangzah piangthak thei a le guai, 24 hi in ah. Tua leh, children ministry pan in ah bangzah le, 28%. Children ministry, 28% bek piangthak zo. Lai Sunday school nisim in ah, Christmas ministry kinei in ah, a pianthak zah, kipianthak ding hamsa mahmah. 25%, 28% khawng bek ahi ve. A pianthak zawh nading kihilh hang maw. In ah tua ciangin ah, leader makaite tungtawn pan in ah bangzah le, 28% ahi zongin ah, tua ciangin ah, gawmkhawm in ah, tua ciangin ah, youth ministry ahi zong khangnote zong pen a pianthak ding pen hamsa mahmah. Amau zong pen, i kum pen, den ciang zong lak lai ding in ah, pianthak ding hamsa bangzah a le 60% bek ahi ve. Ko i youth ministry tung pan a pianthak theih nading khangnote. In ah tua ciang head pastor ci in ah, pastor-te tung pan in ah bang hiam cih leh 22% in ah, tua ciang ah Christian friend a lawmte, naupangte a lawmte tung pan in ah, bangzah percent ah piangthak zo mawk hiam cih leh, 26% pen a lawmte thu zakna tungtawn panin ah piangthak zo mawk ahi ve. Tua manin ah ka nu bangin pen ka neu lai-in ah lawm hoih pen hong telsak den ahi ve. Cu ne peuhmah tawh hong kikhawlsak nuam lo. Kei zong bangci a ama thu ka mang a, en ah zu le sa peuhmah tawh, lawm hoih lo, mi hoih lo khawng tawh zong kikhawlsak nuam vet lo hi. En ah tua ciangin ah, tua khit tak ciangin ah, Christian movie ahi zong, West ahi zong, a tuamtuamte pan ah tun Christian movie khawng i et tak ciangin ah a kipiangthak hi vet lo. Na et hang tampi na et hang, you know, 4.8% khawng bek kipiangthak zo hi. A next, a dena pen la kik inla. Okay. Tu-in ah a kum tawh kizui in ah i pianthak zia tawmcik khat en pak lai ni in ah. After eight, ti maw, kum 30 khit i phak tak ciangin ah bangzah percent ciang kipiang, kua, bangzah ciang kipiangthak zo lai hiam cih leh, hua lai-ah four point bangzah le guai, 4.7 bek ahi ve. Pianthakna tawm mahmah ta. I utpa semsem le pen kipilsak in ah ei le ei zong piangthak kisa ta. Nupi papite pawl maw, biakinn kipai pawl na hang pianthakna taktak om lo thei e. Pasian phatphatna piang in ah ei sungah pianthakna taktak om lo hi. Ka hih tak ciangin ah pianthakna taktak pen kisam ahi ve. A kum 30 khit tak ciangin ah 4.7 bek kilamdang ta ahi ve, i pianthakna. Tua ciangin ah kum 20 pan 29 pen bangzah ciang a le guai, a green pen 11.3 maw, percent bek hi lai ve. Tua hun pen khangnote in pen kimuang mahmah, nu le pa zong lau nawn lo, amau le amau ding thei ta in ah kuamah lau nawn lo in ah. Ahi hang a, amau le amau zong piangthak kisa, amau le amau zong hoih kisa. Kei piangthak zong kici thei in ah pianthak ding hamsa mahmah ta hi ve khangno. Kum 20 pan a 29. Hih lai mun ah kum 20 pan 29 pen zia lianpite gual zong om ding hi. Pianthak nading hamsa pian ta. Ahi hang pianthak bel piangthak thei lai 11.3 hi in ah. Tua leh 12 pan 19 pen bangzah le guai. Yellow pen maw. 36, 8 point hi in ah. 36% hi ta, a tam penpen a ve hi hun laitak pen. I tate i zawh mahmah hun laitak hi. Kum 20 a phak masiah pen i tate kizo mahmah hi ve. Tua manin ah Pasian, tua leh Pasian aw i zak theih nadingin ah ei nu le pate tungah kinga hi ve. Kum tam khit ciangah piangthak ding cih peuhmah gen kei vo. Piangthak ding haksa mahmah ta hi. Zu le sa pawlkhatte a kham khit, kham theih guih theih sungah a diah khit tak ciang pianthak ding khawng a sawm pan om ahi ve. Ute naute, nauh ciah kha ding hi a. Pasian aw pen tu mahmah in zak sawm in. Amen. Tua leh kum 7 pan a 11te en ding hi a. Bangzah le guai. 32.1 hi in ah, 32% hi. Hoih veve lel hi maw hi zong. En ah pianthakna. En ah amaute Lai Siangtho sin thei ta in ah. Tua leh hih kum 6 pan a nuaisiah teng pen amaute pen a pianthak nading pen bang hanga hamsa sese hiam cih leh amau Lai Siangtho sin thei lian nai lo in ah tawmtawm bek, bangci a sin thei hi. Tua leh kum 19 ciang pen naupangte bang hanga manlang ahih kei leh pianthakna om hiam cih leh, pawlkhatte khangnote in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh tuni in ah, naupangte pen Lai Siangtho a sim thei nai lo naupangte, lai Sunday school naupang tampi tak om hi. Nu le pa kihona pan ah amau pen hong en gige ve. Eite pen, amau Lai Siangtho pen kua hiam cih leh ei teng khempeuh hi a ngei, nu le pa teng khempeuh. Amau ei hong simsim. Amau ei hong simsim hi. Tua manin ah nu le pate pen i pianthakna kipiangthaksak in ah biakinn sungah lam in ah, Pasian min phat i om mah bangin ah i inn ah zong pen i kiho dan pen kamkhumsak ding, kihih vatvat lo ding maw, kikhauh gen lo ding in ah, naupangte hong en gige, a mit hek hong en gige ve, i gamtat khempeuh hong thei ve. Amen. Ute naute, halleluiah. Kipuahpha ding hi a tuni in ah. Amen. Naupangte pianthak theih nading, i khangnote pianthak theih nading in ah ei mahmah zong pongtet ding kisam ahi ve. Real Christian, ahih kei leh real believer, pianthakna kician tak pen i neih ding thupi ahi ve, ute naute. Halleluiah. Amen. Pasian aw i zak theih na tuate kisam ahi ve, ute naute. Naupangte Pasian aw a zak theih lohna pen khat i tak ciang ei nu le pa tengin i dalna hang ahi ve. Ei piangthak pawng in ah i paute khauh cian lua hi ve. I gamtatte cian lua e. Tua dan kingah lo, ute naute. Lamlam in ah gilo mahmah om lai hi ve a. Bangci ding? Pianthak hun ta hi. Halleluiah. Pasian aw i zak theih nadingin ah bangci den a, ka tute in bangci, ka aw za hi ci. A Pasian aw i zak theih kei a leh pen i pianthak dan man nai lo cihna hi ve. Amen. Pianthak dan man nai lo cihna. Jeremiah lian 33 neu 3na bang ci a leh, kei nong sam leh kong dawng ding ci a leh. Amah en sam lopi hang e, ute naute. Pasian aw i zak sawm lopi. Pasian aw zak cih tak ciangin ah, a vantung pana hong hi beba ding a kei leh, sawlbuak pana hong hopih ding cihna zong tuan lo. Tun tak ciangin ah Lai Siangtho le tua a mai Kha Siangtho tungtawn a Pasian hopihna ngah ding hi te. Lai Siangtho sim taktak le cin, devotion sim taktak le hang, bawl taktak le hang, Pasian hopihna kingai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hopihna nam tampi tak hi, ute naute. Tua manin ah Pasian hopihna i ngah theih nadingin ah, den a i gen mah bangin ah, amah in ah amah tawh kihokhop ding deih in ah, tua cih tak ciangin ah amah i Kha Siangtho aw, a aw ngai siam ding hi hang e. Amah aw za siam ding hi hang. A thumna bang ci a leh, khatvei tak ciangin ah prophet-te tung pan zong om thei zel hi. Tu hun ciangin ah kamsang zong om lai hi. Ahi hangin ah kamsang a sit le a tuh pen bang ci a kikhuai thei ding hiam cih leh, a man taktak pen bang hiam cih leh, khelhna om ngei lo hi. Lai Siangtho tawh kituak tawntung hi, ute naute. Amen. Tua khit tak ciangin ah tua leh, Pasian aw i zak theih nadingin ah bang hi lai hiam cih leh, the prophetic is activated by the love of God. Pasian aw i zak theih nadingin ah activated i bawl kul e. Tun kat khat pen Okay. Okay. Hih kat khat pen i email ah, email book ah pen hong tung in ah, tua pen i kat pen i zat theih nading ah activate i bawl kul e. Ai na le guai. Amen. Pasian aw zak theih nadingin ah ei mahmah ki-activate kul e, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pahtawi ding hi hang. I kat i zat theih nadingin ah, nang tua Pasian aw na zat theih nadingin ah activate na kibawl kul ta hi ve, ute naute. Pasian tawh hun na lak kul, Pasian tungah na kiko kul ta, ute naute. Halleluiah. Tu tungin ah seminar hun tak ciangin ah, UPCI khawmpi sim pen thupi ka sa ngiat a, tampi tak, makaipipa tung pan ah zong tampi tak ka na sin kha a, tua ciangin ah, siate tuamtuamte tung pan ah ka na sin kha hi. Pasian aw cih pen amah thupi, deihtakin ah na gen in ah, na sia thei mahmah in ah, tua ciangin ah khantohna lamah, khantoh theihna khempeuh ah khangto ding hi hang ci, ci zong in ah makaipipa in ah gen in ah na sia mahmah hi cih tua kong pulak nuam hi. In ah tua khit tak ciangin ah, bang ci lai hiam cih leh, den in ah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah, ka tuute in ka aw za hi ci, ute naute. Pasian aw khat tak ciangin ah, en Pasian aw zak sawm ziau khat hoih ciangah, a olno takah zak sawm ziau. Pasian aw i zak nop, i zak theih nadingah pen den a teng na kisam mawk ahi ve. Amah tawh kiho den kisam hi. Khat tak ciang Pasian aw piangthakna piang in ah, bang hangah ken Pasian aw za thei lo, Pasian hopihna bang hangah Lai Siangtho simsim na pen Pasian hopihna bang hangah za lo ka hiam cih leh, i kisit phat ding pen bang hiam cih leh, Pasian aw pen i zak theih nading deihtak man Kha Siangtho panpihna tawh sam a, deihtakin Lai Siangtho i sim ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hang. Amen. Halleluiah. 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 Pasian aw i zak tak ciangin ah maw, Pasian bang ci, ka tuute in ka khoih khakna thei hi ci mawk ahi ve. Pasian aw, ka tuute in ka aw za in ah kei hong zui uh hi ci. Pasian aw i zak taktak leh amah zui ding hi pah ahi ve. Amen. Pasian aw i zak nai kei leh maw, keel khawngte in pen Pasian, bang ci a, Pasian hong zui khol lo ding, a tu, a cingpa hong zui khol lo ding. Tu taktakte, tu man taktak na hih leh, ni a man na hih taktak leh, Pasian aw na zuih leh pen nang sungah la itna activated om ding hi. Itna ciang the love of God, Pasian itna kici pen om ding hi ve. Halleluiah. Pasian itna pen khat le khat ki-itna hi, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Pasian itna kici pen tua hi. Tua manin ah Pasian aw i zak theih nadingin ah, den a i gen sa mah bangin ah, a tawpna ah bang hiam cih leh, prophetic vision ci-in ah Pasian aw i zak theih nadingin ah, thugen kholh theihna, kamsannate zong pen ei pawlpi bang pen kei tak ciangin ah nunglam in ah, bang ci a, kha curfew cih mah, tuamtuam lanvikna tuamtuam mah, Israel thupha i zawh tuamtuam, senior pastor pa kipan sia teng khempeuh i zawhna zia i lai munah, lamna tawh i zawhna a tuamtuam pen activities kha tawh, biakpiakna a kici mite, prophetic vision a kici pen nasia takin ah i pawlpi sungah kizang ahih manin ah tua mahmah zong pen Pasian aw zakna hi ve, ute naute. Halleluiah. Tua Pasian pahtawi ni guai. Amen, amen. Halleluiah. Pasian aw i zak semsem theih nadingin ah thungetna le worship tawh Pasian maipha i zon ding zong thupit zel hi. Johan a lian 4 neu 24na sungah Pasian pen a bia mite bang ci a le guai, Pasian pen kha ahi, amah bia mite in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi a cih mah bangin ah Pasian aw i zak theih nadingin ah amah pen lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi hang. Tua manin ah Pasian tawh thuman thutak tawh i nungta in ah Pasian sungah i om tak ciangin ah bang hiam cih leh i feeling khempeuh pen His presence, ama sungah om tai ve. Ama presence, ama ompihna sungah i feeling khempeuh pen taitai nawn lo in ah Pasian sungah om tai ve. Na mun a, tuni feeling pen pawlkhatte ahi zongin ah i mai pen taitai lai. Bang hangah taitai? Pasian presence sungah, Pasian ompihna sungah om lo i tak ciangah maw, taitai lai ve. Pasian ompihna sungah i om taktak ciang i feeling pen ama presence sungah om ta. Nihna, Pasian ompihna sungah i om tak ciangah bang ci? Vision of picture. Pasian i maitangte, vision picture te muh theihna i kha in ah mu thei tai ve. A thumna, Pasian ompihna sungah, ama presence sungah i om tak ciangin ah bang ci? Ama sound, ama awte kiza in ah, ama i kammalte, a thute ahi zongin ah kiza tai ve, ute naute. Pasian sungah i om tak ciangin ah. Tua khit tak ciang bang ci? Pasian ompihna presence sungah i om tak ciangin ah bang ci, ute naute? Tua sungah taste, ahi zongin ah, bang ci a limna, ankam limna ahi zongin ah, kha limna a kici pen tua sung om ahi ve. Kha limna, kha lamna, kha limna tua sung om ta. Pasian ompihna taktak ah maw. Tua ahi ve. The prophetic vision sungah pen kha lam vision i neih theih nadingin ah tua teng na kisam suk a, a taktak Pasian ompihna sungah tua teng na kisam mawk hi, ute naute. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian aw i zak ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hang. Amen. I vekpi in ah dingto ding a, a tom mahmah in ah kong gen zalzal hi in ah, sau veve lel in ah poi kei in ah maw. In ah tuni-in ah i gen nuam a bang hiam cih leh, Topa kiangah, Topa hong hopih in, tuni-in ah kammalte ka za nuam hi, ci ding hi hang. Halleluiah. Topa aw, nangma hopihna hi leh pen nuam ngaungau hi, ci ding hi hang. Bang hanga nuamsa lo, khat vei tak ciang biakpiakna, ahih kei leh bang hanga na Christian life sungah nuamsa lo na hiam cih leh, Pasian aw za thei lo. Nang Lai Siangtho sim mahmah lopi cin. Bang thu zong ngen lopi, khat vei tak ciangin ah thu ngen leh maw, lungnopna mah hi tua sungah, ute naute. Halleluiah. Pasian ompihna sungah a nuam pen hi, ute naute. Tuni-in ah Topa tungah, Topa hong hopih in ci-in ah Topa maipha zong ding hi hang. I khangnote in ah a pianthak theih nadingin ah, ute naute, siate tung bek a kinga lo hi ei. Pasian aw a zak theih nading siate tung bek kinga kei. Nu le pate mahmah zong na pianthak dan a man kei leh pianthak dan man sawm in. Na tate mah in ah kiho dan uh a man kei leh man sawm in, Lai Siangtho tawh kituak in ah. Na tate makaih siam in. Na tate nang en gige hi. Na tate in ah na kiho dan hong en gige hi. Na gamtat dan, na puansilh dan, na pau dan hong en gige hi. Jesu a muh theih nading na tate in ah nang en gige hi. Ute naute, nu le pate mahmah zong ki-apna nei ding. Tuni in ah kei mahmah zong kisam ing ci-in ah ki-apna nei in. Ka tate in thu a zak theih loh, Pasian aw a zak theih lohna kei hang hi ci-in ah nang mahmah kipulak khia in. Eshare bigere bakase ni bigere gese. Eshare bigere bakase ni bigese. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Eshe ni bigese ni bigese. Oh, nangmah kisam ing ei Topa. Oh, nangmah aw ka zak nading un ah Topa, hong dal thei khempeuh Jesu min tawh ka notkhia uh hi. Eshare bigere bakase. Oh, halleluiah. Oh. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung lopna mu. Hong hopih aw, i Topa hopih ni, ute naute. Hong hopih aw, hong hopih aw Jesu, halleluiah. Nangmah hopihna awte bek a za dingin ah Topa nangmah thu, nangmah hopihna awte bek a za nuam ding thupha pia in. Oh, thudang na dangte sang Topa nangmah hopihna ka za nuam hi. Eshare bigere. Vantung lopna Topa nangmah hopihna bek ka sa nuam hi. Halleluiah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 I tate a ding thu ngetsak ni. Topa hopihna sang ngen nadingin ah, pianthakna i neih nadingin ah, Topa tungah thu ngen ding hi hang, ute naute. Oh, hallelujah. Hey, sharibigisi. Oh, Topa nangmah hopihna aw tesa ding thuak. Leitung ka nuntakna sungah Topa aw, oh, nangmah hopihna lo tawh, nangmah makaihna lo tawh Topa kote kalsuan thei kei ung. Nangmah hopihna, hopihna. Oh, nangmah panpihna ka kisang tawh Topa. Hey, sharibigisi. Oh, hallelujah. Cinam thei loin ka lungman ciang na aw za kik in nuam hi. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Hong hopih aw. Topa na aw khumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna. Halleluiah, Topa nangmah hopihna, nangmah hopihna kammalte, oh, a lunggulh, Topa sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin ah Topa nangmah kong lunggulh hi. Ai, sharibigisi. Ai, sharibigisi. Oh, Topa nangmah na kammalte, na thute, oh, nangmah Kha Siangtho in Topa, oh, kote hong hopih ngiat in Topa, oh, nangmah tawh kiho nuam a sa dingin ah Topa, na tate nangmah hong thupha hong pia ngiat ta hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Hey, sharibigisi Topa. Oh, halleluiah. Ka nasepna uh ah, ka kalsuanna uh ah, ka sangkahna uh ah, oh, ka sepna uh ah, ka paisuk ka paitona uh ah, nangmah tawh kiho nuam a sa tawntung dingin ah Topa nangmah na tate thupha hong pia. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Na kamtuamte tawh, oh, na kamtuamte zangkhiat la thu ngen in. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, naupangte aw, khangnote aw, ka kum tawm lai ci kei in. Pianthakna pen hamsa semsem hi. I kum tam semsem le pianthakna hamsa semsem hi. Tu laitakin ah na naupan hangin ah Pasian aw zak sawm in. Pasian tawh kitheih sawm in. Pasian aw zak sawm in. Pasian thu bek mah lunggulh pen in. Leitungah suahtak nading bangmah lampi dang om lo hi. Pasian sung lo ah suahtak nading om lo hi. Na khangno lai mah in ah tua Pasian thu, Pasian aw zak sawm la pianthak sawm in. Kum tam semsem pianthak nading baih lo hi. Khangnote hun hoih lai-in ah Topa awte pianthakna kician i neih nadingin ah deihtakin ah thu ngen in tu mahmah in ah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Ken hun nei lai ing ci ken. I hun pen naupang ulian deidanna sih dingin ah leidan lo hi. Na dam lai, na nuntak lai tomno sungin ah ka nuntakna Topa nangmah kong pia hi ci ding a, Topa nangmah hong hopih nuam in, nangmah bek kong lunggulh hi ci ngiat ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Nu le pate mahmah zong i tate ding thu ngetsak ding a, na tate thupha pia in. Nang hanga piangthak lo a om khak le zong na tate kei mawhna hi ci Topa tawh pulak in, kikhelna in zang in. Halleluiah. Oh, halleluiah. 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 Oh, halleluiah. Amen. Topa, amen. Topa aw, ka lungdam hi. Nangman na kammalte nong zasak manin Topa ka lungdam hi. Nangma awte zak nuam a sa tawntung dingin ah Topa na matate hong bawl hoih ngiat ta in. Nangma sung bekah nuam a sa tawntung ding. Nangma awte zak cim thei ngiat lo in ah Topa nangmah tui duh an duh bangin ah Topa a lunggulh tawntung ding Topa thu hong pia ngiat ta in. Topa aw, ka lungdam hi. Topa nangman tuni-in ah nangma hopihna kammalte hong zasak khit zawh na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in ah Topa, zing le thai-a masuan ciatciat zang Topa, masuan ciatciat nawt ding hi ung. Na tate ka kalsuanna uh ah Topa, ka bil sung uh ah, ka bilkha sung uh ah, ka mang sung uh ah, nangma thute ahi zong Topa, na Kha Siangtho hopihnate Topa nangman hong zasak tawntung ta in. Aw Topa, nangma kammal tawh a kalsuan, nangma kammal tawh Topa tha a la zo tawntung Topa thu hong pia ngiat ta in. Nangma Kha Siangtho makaihna nuai-ah aw Topa, ka nuntaknate uh kiniamkhiat takin ah Topa, nangma makaihna bangin ah Topa a kalsuan in na tate nangman thupha hong pia ngiat ta in. Ka hunte uh hih siang nong gualzawhpihnate lungdam thu ko in Nazareth khua Jesu Khrist min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah, halleluiah, amen.